Aukafundurinn í dag seinni umræða ársreikning. Ársreikningur eina málið á dagskrá fundarins í dag ásamt framlagningu fundargerða. Allir borgarfulltrúar hafa verið settir á mælendaskrá í þeirri röð sem þeir domtast inn í borgarstjórn. Forseti óskar eftir að borgarfulltrúar láti vita ef þeir óska ekki eftir að taka til máls, annars gerum við bara ráð fyrir því að mælendaskrá standi eins og En fyrstur tekur til máls Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, þá tökum við ársreikning Reykjavíkurborgar til annar og síðari umræðu og staðfestingar að lokinni umræðu. Frá fyrri umræðu að þá ein breyting á reikningnum. Við endurskoðun reyndust verðbætur oftaldar og lántaka vantalin sömu fjárhæð. Að ræða áfallna verðbætur á verðtryggð skuldabréf á útkomudegi sem lagðar voru við verðbætur í stað færslu á ný lán. Leiðréttingin hefur áhrif á niðurstöðu veltufjár frá rekstri og fjármögnunarhreyfingar í sjóðstreymi en ekki áhrif á rekstrar- og efnahagsreikning. Þar breytingin engin. Að sama skapi hefur þetta engin áhrif á stöðu handbærs fjár í árslok. Reikningurinn því lagður fram með þessari breytingu. Auðvitað hefði verið best ef að þessi tala hefði verið rétt þegar við lögðum ársreikninginn fram í síðustu viku, en næst best að þetta sé rétt þegar við staðfestum hann og ég vil sérstaklega þakka endurskoðunarnefnd fyrir glöggan yfirlestur því að það var ábending innan úr endurskoðunarnefnd sem leiddi til þessara breytingar. En eins og ég rakti að þá breytir þetta ekki niðurstöðu ársreiknings. Samstæðan skilar afgangi upp á tæpa 6 milljarða eins og rakið var hér síðast og það tvö frávik frá áætlun, annars vegar matsbreytingar hjá félagsbústaðum en hins vegar neikvæð breyting vegna verðbólgu sem hefur áhrif á alla samstæðuna en niðurstaðan tæpir 6 milljarðar í afgang. Hérna hægt að sjá hvernig fjármunatekjur og fjármagnsgjöld breytast fyrir þessi áhrif hvoru tveggja. Ef við skoðum hreinar skuldir A og B hluta þá þær svona og þarna aðgreindar vaxtaberandi skuldir. Reksturinn eins og fyrri ár yfir jafnvægisviðmiðum í sveitarstjórnarlögum og hitt viðmiðið, við erum komin yfir 150% í skuldaviðmiðum en þar höfum við verið, það sem að gerast núna að Orkuveitan tekin inn í skuldaviðmiðið. Rekstrarniðurstaða A hluta breytist heldur ekki og 15,6 milljarðar í mínus. Þar vegur málaflokkur fatlaðs fólks mjög þungt og auðvitað verðbreytingarnar en án hallans á málaflokki fatlaðs fólks væri hallinn 6 milljarðar. Hér þetta rakið hvernig þessi niðurstaða fæst frá áætlun og þarna sést að verðbótaþátturinn mikill auk þess sem frávikið sem að tekjum vegna þess að ríkið kom ekki inn með viðbótar stuðning vegna málaflokks fatlaðs fólks kom til mjög seint eða í lok árs en ekki inn á miðju ári eins og gert var ráð fyrir og þar vantar auðvitað ennþá mjög mikið á til þess að loka þessu. Ef við skoðum hreinar skuldir A-hluta að þá vaxtaberandi skuldir 66% af tekjum en með leigu- og lífeyrisskuldbindingum þetta tæp 85% sem auðvitað langt innan allra viðmiða. Rétt til að rifja upp að þá höfum við nær helmingað
skuldir Reykjavíkurborgar á síðustu 10 árum sem hlutfall af tekjum. Þær voru 275% 2010 þegar meirihluti Bestaflokksins og Samfylkingarinnar tók við stjórn borgarinnar, en hafa lækkað markvisst síðan og verið í kringum 150% síðustu ár. Ef við berum okkur saman við önnur sveitarfélög, því að nú búið að leggja fram ársreikninga í öðrum sveitarfélögum, að þá sést að Reykjavík og Kópavogur eru með lægstu skuldirnar miðað við tekjur þegar við horfum á A-hlutann, og þar Kópavogur í 111% og Reykjavík í 112%. Hæstar eru skuldirnar í Hafnarfirði, Mosfellsbæ og Seltjarnarnesi, og Garðabær þar aðeins fyrir neðan. Öll sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu eru fyrir neðan 150% þegar A-hlutin skoðaður, en það A- og B-hlutin saman sem eru ákvæðin í sveitarstjórnarlögunum. Ef við skoðum A-hluta ríkisins og segjum að ríkið væri sveitarfélag á höfuðborgarsvæðinu, þá væri ríkið með hæstar skuldir miðað við tekjur. Skuldir ríkissjóðs í A-hluta eru 150% af tekjum. En þá víkur aðeins sögunni að þeim aðgerðum sem við samþykktum í haust. Við brugðum strax við eftir 6 mánaða uppgjörið þegar teiknaðist upp ný staða í fjármálum. Við drógum saman í fjárfestingum, leiðréttum gjaldskrár, settum samræmdar reglur ráðningar og réðumst í hagræðingaraðgerðir sem lagðar voru fram samhliða fjárhagsáætlun, gerðum fjármálastefnu og 5 ára plan sem meðal annars fólst í því að fresta ákveðnum fjárfestingum og leggja grunninn að því að vaxa út úr vandanum. Þetta sérstök áætlun og stefna sem var samþykkt samhliða fjárhagsáætlun, og ég hvet borgarfulltrúa til að hafa alltaf við hendina, því að þarna eru býsna bæði ítarleg stefnumörkun og mælanleg fjárhagsleg markmið, þar sem við segjum að við ætlum að ná þeim árangri að rekstrarniðurstaða verði jákvæð frá og með árinu 2025. Við ætlum að halda launakostnaði að hámarki 80% af samanlögðum útsvars- og jöfnunarsjóðstekjum, að veltufé frá rekstri verði yfir 7,5% af tekjum, eins og veltufé frá rekstri var í A-hlutanum fyrir COVID, og þannig má áfram telja. Ég verð að vekja athygli á því að planið okkar myndrænt sett fram með fjármálastefnunni og greinargerð með fjárhagsáætlun, og það ótrúlega áhugavert að bera saman þessa 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar við fjármálaáætlun ríkisins. Það verið að ræða hana á Alþingi og fá viðbrögð við henni, og þarna sést að með þeim aðgerðum sem við ákváðum í haust erum við að ná okkur á grænt 2025 eins og stefnt að. Hvenær ætlar ríkið að skila fjárlögum aftur hallalausum? Það 2028. Það sem þetta reikna með í fjármálaáætlun halla á fjárlögum 2023 reyndar 120 milljörðum, 2024, 2025, 2026 og 2027, og síðan á þetta rétta við sér, og ríkið ætlar að ná lækkun á skuldahlutfalli sama ár 2028. Þannig að viðsnúningurinn sem við erum með í okkar áætlunum í borginni í fyrsta lagi 9 milljarða viðsnúningur á þessu ári, og síðan erum við komin þá grænt 2025, 3 árum á undan ríkinu. Til þess að það gangi eftir, að þá vonast ég eftir góðri samvinnu og samstöðu innan borgarstjórnar að standa við aðgerðaáætlunina sem lögð var fram í haust og hefur gengið vel hingað til.
En við erum leið að standa vörð fjárfestingar í uppbyggingu nýrra hverfa og styðja við íbúðauppbygginguna í Gufunesi, Vogabyggð, Hlíðarenda, Ártúnshöfða og Skerjafirði. Þetta eru lykil hverfin. En við verðum líka að ná árangri í fjárhagslegum samskiptum við ríkið. Stóra gatið þarna í málaflokki fatlaðs fólks, 9,3 milljarðar, og við viljum gera vel í málaflokki fatlaðs fólks. Þannig að við þurfum bæði að sækja þetta og það sem vantar upp á til þess að geta opnað ný búsetuúrræði og gert fleiri MPA-samninga, alls 13,3 milljarða þegar við horfum til framtíðar. Þannig að þetta verkefnið og við tökumst á við það af ábyrgð og festu. Ég legg til að ársreikningur verði staðfestur. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma í andsvar. Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það tvennt sem ég vil koma inn á. Það varðandi þessa skekkju sem sögð ekki hafa breyta neinu fyrir reikningin. Auðvitað breytir svona lagað heilmiklu, þó ekki sé bara minnst á trúverðurleika að villa í reikningnum, og í rauninni spurning hvort ekki þyrfti að taka fyrir umræðu aftur og þá á réttum forsendum. Þetta hefur auðvitað áhrif, eins og bara kom fram í fréttatilkynningunni, og ég líka spyr hvernig á fólk að skilja svona lagað. Síðan hitt að eftir því sem næst komist að þá fyrirhugað skuldabréfaútboð á morgun, og allavega stóð það í okkar ágæta Morgunblaði sem eina blaði sem núna kemur í hús. Ég vil bara spyrja hvernig mun það líta út. Nú hefur verið reynt tvisvar að fara í slíkt útboð og hætt við, og þá var sagt að það hefði ekki þurft því að það væri betra að draga einhverja lánalínur, en allavega að verið að reyna aftur og þá von á einhverju betra. Nú liggur ársreikningurinn fyrir og það hlýtur kannski að hafa sitt að segja þegar að farið í skuldabréfaútboð, en ég myndi vilja heyra borgarstjóra svara þessu tvennu og kannski svara því bara einlæglega og svona trúverðurleika, og segja kannski líka eða orða það að auðvitað hefur skekkja áhrif. Ég meina bara upp á traust til borgarinnar, nógu lágt nú trausti borgarstjórnar fyrir. Borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, eins og ég sagði hér í ræðu minni að þá hefði verið best ef að þessi leiðrétting hefði verið gerð áður en reikningurinn var lagður fram. Næst best að þetta sé leiðrétt milli umræðna, og í raun gerir þetta formið mitt ráð fyrir því að eitthvað geti komið á daginn við frekari rýni. Við erum auðvitað með mjög mikið af góðu fagfólki sem kemur á málum til að rýna reikningin áður en hann lagður fram, til þess að hann sé réttur. En það að áfallnar verðbætur sé ekki færð sem verðbætur heldur lántaka, og það leiðir til þessar breytinga í sjóðstreymi sem eru vissulega breytingar, að það fór fram hjá fránum augum ekki bara borgarstjórnar heldur þess fagfólk sem kom að þessu, en uppgötvaðist milli umræðna, þannig að það hefur núna verið leiðrétt. Það breytir hins vegar ekki rekstrarniðurstöðunni, það breytir ekki rekstrarreikningnum eða efnahagsreikningnum, en það breytir sjóðstreyminu. Og það var bara tilkynnt allri borgarstjórn leið og þetta kom á daginn eins og eðlilegt að gera. Hvað varðar síðari spurninguna skuldabréfaútboð, þá var ekki reynt að fara í útboð síðast. Það var einmitt fallið frá því að fara í útboð vegna markaðsaðstæðna. Núna liggur ársreikningurinn fyrir og fjárstýringin hefur ákveðið að láta reyna á útboð á morgun, og við fáum niðurstöðuna inn í borgarráð á fimmtudaginn, og ég held að við höfum ekki verið með neina spekulationir hvort og hvernig markaðurinn hafi breyst eða annað slíkt. Þetta bara ein rétta aðferð til þess að kanna það. Við áskilum okkur rétt til að taka öllum tilboðum með engu eins og áður. Þannig að þetta bara í hefðbundnum skorðum, og það kom alveg skýrt fram í mínu máli og annarra í tengslum við það þegar við fjallum frá að fara út á markaðinn á dögunum, að við værum ennþá með útboðsáætlun í gangi og erum að fylgja henni.
Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og veitir þá andsvar öðru sinni Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, mér skilst að það hafi líka verið einhver villa í reikningum í fyrra þó að það hafi verið einhver lagri upphæð og þá þetta spurning, kannski reikningar síðustu ára bara meira og minna í einhverju klessu. Þetta þetta stórmál og algjörlega fáheyrt. Ég held að hljóti allir að sjá og vita það og fólk trúir í rauninni ekki að þetta sé bara ekki að hafi engin áhrif. Þannig erum við að tala veltufé og það annars vegar jákvætt 400 milljónir eða neikvætt 2 milljarða. Ég meina við erum að tala hérna engar smá upphæðir og fyrir almenning. Ég bara að prófa að setja mig í spor borgarbúa sem reyna að átta sig á hvað eiginlega hér í gangi. Ég vil líka bara kannski nánast óska eftir því óformlega að það verði skoðað að fara aftur í fyrri umræðu á reikningnum og þá á réttum forsendum. Því að þetta rauninni bara búið að vera pínu platt fram til þessa. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, eins og ég vékaði máli mínu áðan að þá gerir formið mitt ráð fyrir því að hluti af endurskoðuninni sé að gera öll gögn opinber, fá viðbrögð og rýni og leiðrétta eða breyta ef ástæða þykir til. Það þótti ástæða til þess að þessu sinni af þeim ástæðum sem ég rakti hér og þess vegna eðlilegt að fara í aðra umræðu en ekki fyrstu umræðu sem lokið og lauk fyrir viku. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá andsvarinn lokið undir þessari ræðu. Næst á mælskrá Hildur Björnsdóttir, oddviti Sjálfstæðisflokksins. Forseti, ágæta borgarstjórn, við erum hér í síðari umræðu ársreikning Reykjavíkurborgar fyrir árið 2022 en ég reifaði svona helstu sjónarmið í fyrri umræðu fyrir viku síðan en við Sjálfstæðismenn höfum byggt á svona 3 kannski lykilstaðrendum sem við draugum fram úr ársreikningnum sem okkur þykja vera ákveðin birtingarmynd á þeim vanda sem að fyrirliggjandi er. Það hefur verið annars vegar rekstrarhallinn, það hefur verið skuldasöfnunin og það hefur verið starfsmannafjölgunin. Og ég ætla að víkja í stuttu máli aftur að þessum þáttum. En eins og fram hefur komið þá var borgarsjóður rekinn með 15,6 milljarða halla á liðnu ári sem nærri 6-faldur halli á við áætlanir og fór reksturinn nærri 13 milljarða umfram áætlanir. Og við höfum rætt hvað skýringar eru á því að borgin fór svo langt umfram áætlanir og einhverjir vilja kenna málaflokki fatlaðs fólks þar og ekki síst borgarstjóri. Jú, sá málaflokkur kostar borgina sannarlega fjármuni og mjög mikilvægur og við viljum sinna honum vel, en hann skýrir ekki helstu frávik frá áætlun, einungis 5%. Helstu frávikin sjáum við í hækkuðum rekstrargjöldum. Og það einmitt vandi borgarinnar að við sjáum hvernig tekjurnar streyma hér inn ár frá ári og borginu í einstakri stöðu í samanburði við önnur sveitarfélög til að afla sér tekna. Hér ekki tekjuvandi, hér útgjaldavandi. Þannig við höfum séð að útgjöld hafa á liðnum árum vaxið langt umfram tekjur, starfsmönnum hefur fjölgað ógnarhraða, við upplifum litla yfirsýn í rekstrinum og svo sjáum við að skuldir aukast í sífellu og nánast 10 hver króna á liðnu ári hefur runnið í vexti og verðbætur. Ef við víkjum þá á skuldastöðunni, heildarskuldir samstæðunnar námu 446 milljörðum ríflega við árslok 2022. Skuldir samstæðu hækkuðu 39 milljarða milli ára en skuldir A-hluta 30 milljarða þar af sem sérlega hátt. Borgarsjóður með samþykkta 21 milljarða lántökuheimild árið 2023 og þessu ári og það ráðgert að nýta þessa heimild með meðal annars skuldabréfaútgáfum og eins og fram hefur komið að þá skuldabréfaútboð sem að fyrirhugað að fara fram á morgun. Og því miður þá hefur þurft að hætta við síðustu 2 útboð. Þátttaka hefur líka verið fremur léleg í útboðum þar á undan. Þannig að við þurfum að sjá auðvitað hvaða áhrif niðurstaða í rekstri borgarinnar hefur á morgun. En það vitum við ekki á þessari stundu. Það líka áhugavert að skoða hvernig
skuldir á hvern borgarbúa hafa aukist á síðustu árum. Ég hef farið yfir þessar tölur áður og ég ætla að gera það aftur. Að ef við skoðum sérstaklega tímabilið sem borgarstjóri hefur setið hér í svona valdastóli, það er nú kannski setið valdastóli lengi má segja, en sem borgarstjóri frá árinu 2014, að þá vekur sérstaklega athygli hvað skuldir hafa aukist hratt á hvern borgarbúa. En þær hafa raunvirði aukist 76,4%, sem eru þetta gríðarleg hækkun. Og þetta hefur átt sér stað þrátt fyrir gríðarlega tekjuaukningu hjá borginni og við erum að sjá að skattbyrði á hvern íbúa er líka aukast alveg gríðarlega yfir sama tímabil eða 20% að raunvirði. Þannig að hér er verið að vinda tekjutuskuna alveg til fulls með því að skattpína borgarbúa og safna skuldum, en samt einhvern veginn dugir það ekki til að standa undir útgjöldum. Og svo er það þriðji þátturinn sem að veldur okkur áhyggjum og það er stöðug starfsmannafjölgun. Og við höfum nefnt það oft hvernig starfsmönnum hefur fjölgað 25% á 5 ára tímabili, að menn íbúum fjölgað einungis 10%, þannig að þarna er starfsmönnum að fjölga langt umfram lýðfræðilega þróun. Og við sjáum að á liðnu ári þá námu sveitarfélaga sem borgarstjóri kallar rútínubréf og hefur sagt að sé nú saklaust vegna þess að mörg sveitarfélag hafa fengið það. Þar er eftirlitsnefndin með 3 lágmarksviðmið, 3 próf sem hún leggur fyrir sveitarfélag og til að meta hversu stöndugur reksturinn er, og í ljós hefur komið að aðeins 6 af þessu 21 sveitarfélagi féll á öllum 3 prófunum. Og Reykjavík er 1 af þessum 6 sveitarfélögum. Og ef við tökum 10 stærstu sveitarfélög landsins þá er það bara Reykjavíkurborg og Árborg sem að falla á öllum 3 lágmarksviðmiðum nefndarinnar. Og þetta er auðvitað gríðarlega alvarlegt, við lítum þetta mjög alvarlegum augum, eftirlitsnefndin lítur það alvarlegum augum að senda út þessi bréf og hvað þá þegar að sveitarfélög falla á öllum 3 prófunum, en hér er þetta álitið rútínubréf, í Árborg hins vegar er gripið til aðgerða. Þannig að þetta er ákveðin breyting og þetta hefur ekki komið fram áður og er auðvitað svona mjög þung niðurstaða fyrir rekstur borgarinnar. Og svo er það hin breytingin sem að fjallað hefur verið hér í ræðu borgarstjóra að einhverju leyti, en það er leiðréttur ársreikningur sem okkur barst fyrir helgi og þar kom í ljós að við endurskoðun hafi verðbætur í sjóðstreymi reynst oftaldar nærri 2,5 milljarð og lántaka vantalinum sömu fjárhæð. Og það má nú kannski bara benda á það að sú sem hér stendur spurði sérstaklega út í þennan lið þegar við í borgarráði fengum fyrst kynningu á ársreikningi. Þá spurði ég sérstaklega út í þennan lið í sjóðstreymis yfirliti, en þetta er liðurinn verðbætur, afföll og gengismunur. Og þótti hann sérlega hár og óskaði upplýsingar hvað lagið þar að baki. Og það var því miður fyrir okkur að það sé neikvæð fjármunamyndun í rekstri borgarinnar þrátt fyrir að Reykjavíkurborg hafi fordæmalaust tækifæri til að afla sér tekna í samanburði við önnur sveitarfélög. Þannig að í mjög einföldu máli þá erum við að sjá með þessari niðurstöðu að Reykjavíkurborg er ekki sjálfbær í sínum rekstri og þarf og hefur þurft að reiða sig á lánsfé til að standa undir sínum skuldbindingum. Og það kalla ég ekki einhverja rútínu niðurstöðu, heldur mjög alvarlega og þunga niðurstöðu. Eins og ég hef sagt áður að þá skipta þó að kannski fjármál sveitarfélaga eða opinber fjármál kveiki ekki í mörgum, að þá skipta þau máli vegna þess að þau eru undirstaða og grunnforsenda þess að sveitarfélag getur boðið öfluga grunnþjónustu. Og við erum fyrir löngu farin að finna áhrif þess að reksturinn hér er ekki stöndugur og ég hef nú rakið það áður. En hér á eftir munu kollega mínir úr Sjálfstæðisflokknum koma upp hver af öðrum og fara í ítarlegra máli yfir okkar sjónarmið sem snúa að þessum ársreikningi. Takk. Borgarfundurinn hefur lokið við ræðu sína og einn hefur óskað eftir að koma í andsvar, það er borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vildi bara halda þetta til haga að það var að sjálfsögðu fulltrúi í endurskoðunarnefnd sem kom auga á þetta, ekki eftirlitsnefnd. Borgarstjóri hefur þá lokið við að veita andsvar og óskar eftir, borgarfulltrúi óskar eftir að svara andsvari, Hildur Björnsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarstjóra fyrir að leiðrétta þetta mismæli hjá mér. Ég var að sjálfsögðu að vísa í fulltrúa úr endurskoðunarnefnd, ekki eftirlitsnefnd. Takk. Og er þá andsvörum lokið undir þessari ræðu og þá er næsta mælendaskrá Alexandra Brím, gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn, gott fólk og aðrir áheyrendur.
Ég ætla ekki að hafa þetta sérstaklega langt. Ég talaði ársreikningin svona almennt í stóru myndinni í síðustu viku, en ég vildi þó koma upp og halda nokkrum til haga sem varðar umhverfis- og skipulagssvið sérstaklega. Þá sem sagt, bara svo grundvallar yfirferð á tölum segir okkur að nettó útgjöld sviðsins voru 13 milljarðar og 67 milljónir, sem 671 milljón króna umfram fjárheimildir ársins eða 5,4%. Þar stærsta talan rekstur og umhirða Borgarlands sem var 860 milljón króna umfram fjárheimildir. Það þá fyrst og fremst út af rekstri gatna og opinna svæða. Það var 865 milljón krónum umfram fjárheimildir sem skýrist af vetrarþjónustunni fyrst og fremst sem var 657 milljón krónum umfram. En svo var tap á rekstri hverfastöðva 223 milljónir sem skýrist vegna langtímaveikinda og COVID-faraldurs á síðasta ári. Vetrarþjónustan var þarna sérstaklega þung eins og ég nefndi. Við auðvitað erum ekkert að sjá eftir þeim peningum. Þetta bara þjónusta sem þarf að vinna. En eins og þið vitið þá eru í ákveðnar breytingar í farvatninu á vetrarþjónustunni. En vonin að þannig getum við bætt þjónustuna og reyndar hækkað aðeins áætlaðan kostnað, en á móti erum við að vona að þessi rosalega sveiflukenndi viðbótarkostnaður verði ekki alveg mikill svona ár frá ári. Þannig að þetta verði svona fyrirsjáanlegra í framtíðinni. Þannig að það svona vonin. En svo ég fara aðeins yfir að skrifstofa umhverfisgæða var 121 milljón krónur umfram fjárheimildir sem var aðalega vegna sorphirðu sem fór 148 milljónir umfram, en annar rekstur á skrifstofunni var innan heimilda. Samgöngustjóri og borgarhönnun voru 261 milljón krónur betri heldur en fjárheimildir ársins gáfu til kynna. Aðrar skrifstofur voru svona almennt að koma aðeins betur eða bara örlítið verr út úr árinu heldur en áhorfðist. Ég ætla ekki að fara út í smáatriðin, þið getið lesið það sjálf. Ég vil samt á endanum nefna bara eitt atriði hérna umhverfis- og skipulagssviðið, því að það ljóst af þessum ársreikningi að við þurfum að fara í enn frekara aðhald í borginni. Það bara blasir við og ég fór yfir það í síðustu viku. En þrátt fyrir það þá þurfum við að vera meðvituð ákveðna sérstöðu vissra verkefna á umhverfis- og skipulagssviði. Það eru verkefni sem vissulega þurfa mannafla en skapa borginni tekjur eða búa til sparnað og hagræði. Þar mætti til dæmis nefna breytt verklag hjá byggingafulltrúa og móttöku stafrænna umsókna byggingarleyfi, en líka bara þetta grundvallar verkefni sviðsins, að skipuleggja svæði og útbúa deiliskipulög sem nauðsynlegt til að hægt sé að byggja. Og þá ég ekki að tala framkvæmdir á vegum borgarinnar sérstaklega sem vissulega þar undir, heldur bara uppbyggingu húsnæðis, versluna og iðnaðar almennt. Og við þurfum að passa að við stöndum vel undir þeim verkefnum, að þau fara ekki að dragast úr hófi fram og hægja þannig á, af því að þetta eru verkefni sem bæði eru í gangi til að sinna þörfum borgarbúa og þau skapa borginni tekjur, bæði í formi innviðagjalda og fjölgunar útsvarsgreiðenda með tímanum. Það ákveðin hætta á að við spörum okkur til tjóns ef við gætum ekki á okkur þarna á þessu sviði, og ég vil bara svona halda því til haga inn í umræðuna sem við erum að fara inn í framhaldi á ársreikningi og í þeirri umræðu sem kemur óumflýjanlega þegar við förum að ræða fjárhagsáætlun næsta árs. En ég lofa ykkur þetta stutt ræða og ég ætla að standa við það. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við ræðuna, lokið við halda ræðu, og þá komið að næsta á mælskrá, Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti og kæra borgarstjórn. Þetta bara sagan endalausa af skuldarsöfnun gegndarlausa. Þetta mjög góður orðaleikur hér. Já, hvað gerist á einni viku? Þetta nú eitthvað færst til með fyrirsögnin, en þetta eins og kollegi minn reifaði hér, hún Hildur Björnsdóttir. Á einni viku kom í ljós að verðbætur reyndust oftaldar 2,5 milljarða og einnig kom í ljós að borgin einfaldlega uppfyllti ekkert viðmiða frá eftirlitsnefnd sveitarfélaga og setti sig þannig í þar með öðrum 6 sveitarfélögum og þar með pari við sveitarfélög sem með 250 manns
höfuðborg Íslands, sömu aðstæðum og 250 manna sveitafélag, sko. Þetta er alveg svakalegt. En hvað snýst Jú, málið við höfum verið oftelja verðbætur og vantelja lántöku 2,5 milljarð og þá ekki bara reksturinn í mínus upp á þessa tæpa 16 milljarða eins og við komum hérna fram, heldur kemur ljós að veltufé frá rekstur borgarinnar sjálfrar orðið neikvætt upp á rúma 2 milljarða, sem að þýðir, eins og við komum fram, að borgin bara á ekki, bara rekstur aðhlutans og borgin, hún á bara ekki að fullu fyrir daglegum útgjöldum, né afborgunum lána. Og það hefði hún síður fyrir nýjum framkvæmdum, öðruvísi en að fjármagna allt með frekari lántöku. Og á hvaða vöxtum sem nú reyndar bara önnur umræða sem hægt að fara út í. Þannig að höfuðborg landsins búin að vera með bara útsvarið í botni alveg heil lengi, rukka fasteignagjöld umfram verðlagsþróun og þetta mynd úr skýrslu fjármála og áhættustýringarsviðs með ársreikningi og þið kannski munið að ég sá og frétta af að eitthvað fólk var að agnúast út í þessa kennitölu uppgreiðslutíman vegna þess að eftir því sem að veltufjárhlutfallið kemst nær núllinu því hærra verður það. En það líka bara eitt, sko. Það að veltufjárhlutfallið sé orðið komið í 1,07 þýðir bara eins og við vorum að tala að það bara ekkert eftir í að borga af lánum. Og þá náttúrulega verður uppgreiðslutíminn einfaldlega bara neikvæður. Skilur við, að þetta bara, og það að því gefna við sem að stoppa stöðva allar fjárfestingar og ekki að taka neinn fleiri lán, skiljið, þá eru samt komin á þennan stað. Og hér kemur texti sem ég seti inn á rauðan kassa vegna eiginfjárhlutfallsins. Þessi texti úr skýrslu fjármála og áhættustýringarsviðs. Og þetta með eiginfjárhlutfallið vegna þess að það var komið hans inn á það. Það komið niður í 32% og ég bara vitna í þessa ágætu skýrslu þegar ég segi að það stendur að almennt hefur 50% eiginfjárhlutfall sveitarfélags taliðist ásættanlegt og síðan má einmitt velta fyrir sig merkingu eiginfjárhlutfalls hjá sveitarfélagi, gamall lánardrottnum, þar sem að sveitarfélag getur almennt ekki selt eignir eins og skóla til þess að standa skil á skuldum. Þannig að fólk getur verið að agnúast út í það að þessu uppgreiðslutími sé heldur næmur fyrir breytingum í veltufjárhlutfallinu. En í raun og veru kannski endurspeglar líka bara það að sveitarfélagi, við erum ekki að fara að selja, við erum ekki að fara að henda fólki út úr eignum félagsbústaða, við erum ekki að fara að selja skóla, við erum ekki að fara að hækka útsvarið, við getum ekki hækkað meira, skiljið. Þannig hvað stendur eftir til þess að reyna að snúa þessar stöðu við? Hvernig ætlum við að komast í 50% eiginfjárhlutfall sem bara það sem að viðmið sviðsins nefna, bara það viðmið sem sviðið sjálft nefnir. Og þetta eins og hefur komið inn á, þetta náttúrulega bara þessi gegndarlausa skuldasöfnun. Og hér önnur tilvitnun í skýrslu fjármála áhættustýringarsviðs með leyfi forseta, ég gleymdi að nefna það áðan, tók mér það best að leyfi þá. En hér stendur bara stærsta áhættan sem snýr að fjármagnslið aðhlutans þessi verðbólgu áhætta. Og ég tek aftur fram, aftur og aftur, þetta með við verðbólgu ársins 2022, ekki með við verðbólgu ársins 2023. En þannig kemur fram að skuldir borgarinnar að stórum hluta verðtryggðar og hækka samhliða aukinni verðbólgu. Lántaka ársins hefur mestu leyti verið verðtryggð sem eykur verðbólgu áhættu. En verðtryggðar skuldir eru hærri en verðtryggðar eignir og því ber Reykjavíkurborg kostnað vegna aukinnar verðbólgu. Þannig að ég velti fyrir mér, við erum komin 84% þarna árið 2022, við vitum að við erum búin að vera að taka meiri lán en þetta, hvað þá næst? Hvert erum við þá að fara? Hvað mun komið ljós með við þetta ár? Og það líka þetta, að því það hefur verið, við höfum verið ásökuð hér um upplýsingaóreiðu, við höfum verið ásökuð að fara með bara rangfærslur, ásökuð að bara, nánast kortir í ljúga, ásökuð að reyna að hagræða hlutunum og segja hlutuna hinn og þennan hátt og svo hefur verið tala líka eitt annað týndir sem bara, já, sjálfstæðismenn nú alltaf eitthvað að kvarta undan fjármálum borgarinnar. Og því var hent fram að þetta væri nú allt verðtryggð lán og það væri nú svo frábært, svo stendur þessari skýrslu sjálfur bara nei, kemur bara í ljós og það þannig með verðtrygginguna að það eins með sveitarfélagið og bara heimilinn að þegar þú ert með verðtryggð lán og í svona vaxtastigi
þá skiptir náttúrulega engum máli hvort þessi óverðtryggt eða verðtryggt, þetta bara hækkar allt upp úr öllu valdi og höfuðstóllinn. Fyrir utan það að þessi verðtryggðu lán voru mestmegnis skammtímalán sem því við erum hvort sem að fara að endurfjármagna eða mun hærri vöxtum. En það svo sem kannski svolítið tæknilegt atriði. En það eitt annað sem að tekið hérna fram og það var að þegar við vorum að tala þetta væri yfirdráttarlán, það væri nú bara algjört rugl, þetta væri nú bara ekkert yfirdráttarlán, en svo stendur í þessari sömu skýrslu með leyfi forseta Reykjavíkurborg var ekki með neina virkar lánalínur í árslok en hafði aðgang að yfirdráttarláni að fjárhæð 8 milljarða í lok desember 2022. Yfirdráttarheimildir voru nýttar á tímabilinu til að jafna sveiflur sjóðstreymis. Þannig að sko, eins og svo oft áður höfðu við sjálfstæðismenn rétt fyrir okkur. En þá kemur að þessu sem þetta bara með skuldabrútbúa morgun og við afsækja aftur færist þessi fyrirsögn á okkur óheppilegan stað. Við erum að fara að biðja almenningum að lána okkur meiri pening. Það er það sem að skuldabrútbúa snýst En við erum ekkert að með hver ávöxtunarkrafan er á bæði verðtryggðu, það er ljósbláa línan og óverðtryggðu skuldabréf frá okkur. Nei, fyrir ekki, óverðtryggða er ljósbláa línan og verðtryggða dökkbláa línan. Að þá er ljóst mál að við erum ekki að fara að fá ykkur sko afsláttakjör frá almenningi. Nei. Við erum að halda áfram að taka lán á himinháum vöxtum, sem sagt ef þetta gengur þá eftir. Og það verður bara mjög fróðlegt að sjá hver áhugi almennings er á að lána borginni pening þegar að okkur vantar sko, þegar við höfum ekki einu sinni nóg fyrir bara afborgunum eins og komið ljós með veltufjárhlutfalli. Þannig að niðurstaðan er einfaldlega þessi og ég ætlaði sko að berja henni í púltið en ég verð bara að gera það svona sláða með opnum lófa og segja bara í guðana bænum við þurfum að gera eitthvað. Vegna þess að staðreyndin er bara svo, öllu gríni sleppt, að þetta eins og ég er búin að segja hérna áðan, þetta var miðað við stöðuna í fyrra. Og það kemur hérna fram að við erum rosalega viðkvæm gagnvart sko, verðbólguskotum, háum vöxtum, þannig að við vitum bara að þetta getur á engan hátt verið skárra í ár. Sem að þýðir að ef við ætlum að reyna að gera eitthvað drastist til þess að snúa þessu bara Titanic sko skipbroti við, að þá þurfum við að einfaldlega að fara í einhverjar stórar mun meiri aðgerðir upp á það að vera bara ekki algjörlega komin í nánast greiðsluþrot árið 2024 og ég ætla að leyfa mér að nota þetta stóra orð vegna þess að það er bara það blasir við og hittir svo þetta sem er þessi sko ágæta svona afneitun sem maður finnur að er í gangi hérna og það er alltaf verið að koma einhverjar skýringar og þetta er nú, þú veist, það er bara út af þessu með málefnum hérna með þennan málaflokk fatlaðs fólks og svo framvegis en það skiptir bara einhver máli vegna þess að þessi hallarekstur er ennþá til staðar, þessi skuldasöfnun er ennþá til staðar. Þú getur komið með allar skýringar í heiminum en það ger ekki, þú veist, það gera þetta ekki marklaust. Það er bara útskýra, það eru bara raun og veru benda og við þurfum að laga áætlunargerðin okkar. Við þurfum líka bara að muna að þetta var sko, þessi halli var 8% af bara tekjunum. Veist, hvað myndi maður gera í venjulegu fyrirtæki ef að sko áætlunin, ef það sko slæm að raun niðurstaðan er rekstrarhalli upp að 8–9% af bara tekjunum. Fólk væri búin að reka forstjóran sko. Allavega já, þannig ég ætla bara að ljúka þessu með þessum hérna orðum því ég vill ekki vera að koma hann upp á næsta ári og þar næsta ári og segja að ég hafi sagt ykkur í guðana bænum að gera eitthvað og vera þá komin þann punkt að segja Guð blessi Reykjavík sko. Ok, takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið ræðu sinni, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, þetta Dagur B. Eggertsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi fyrst og fremst halda til haga hér að því að borgarfulltrúinn taldi sig hafa fundið staðfestingu fyrir því að lánalínurnar sem svo hafa verið kallaðar, þar segja lán við banka væru réttnefnd yfirdráttarlán. Þarna er verið að blanda tvennu saman vegna þess að yfirdráttur er notaður til þess að brúa bili milli þess að borgin greiði staðgreiðsluna 15. hvers mánaðar og fær síðan útsvarsgreiðslur og aðra skattgreiðslur frá ríkinu 18. hvers mánaðar. Þannig að við erum með samning að geta brúa bilið út af þessu
En lánalínurnar eru langtímalán, lánarammasamningar með breytilegum vöxtum sem á ekki að blanda sama við það sem kallað yfirdráttur til þess að jafna mjög tímabundnar sveiflur. Síðan auðvitað dálítið athyglisvert sjónarhorn að reka forstjórann ef að hallareksturinn of vegna þess að við vorum að leggja fram fjárhagsáætlun sem vissulega gerir ráð fyrir því að vera með 6 milljarða í halla, en hlutfallslega með við tekjur það helmingurinn af því sem að ríkið gerir ráð fyrir að vera með í halla á þessu ári. Við ætlum að snúa dæminu við 9 milljarða á þessu ári og vera komin á grænt 2025. Ríkið ætlar ekki að vera á grænu fyrir 2028. Hvaða forstjóra á að reka? Fjármálaráðherra? Er þetta dulbúin skot á fjármálaráðherra úr borgarstjórnarflokki Sjálfstæðisflokksins? Eða kannski bara ekkert svo dulbúin? Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari. Ragnhildur Alda María Viðarsdóttir, gjörðu svo vel. Sko, þetta er náttúrulega orðið alveg drepfyndið þegar að menn eru byrjaðir að draga svona, þú veist, fáránlegar ályktanir af því sem ég segi. Þetta er náttúrulega, en vistu, málega, þetta er svolítið áhugavert. Þetta byrjar svona hljóma eins og þú veist með svona forstjóra sem að veit að fyrirtæki sem er að fara í gjaldþrot og hann er að reyna bara að segja hvað sem til þess að reyna, þú veist, halda lánardómnum frá, til þess að reyna fleita sig fram yfir næstu mánaðamót. Byrja að tala það að ég sé eitthvað reyna að skjóta á fjármálaráðherra. Hitt líka þetta að, þú veist, þetta er sem að tala með afneitunina líka, að eina sem við höfum heyrt hérna er það bara að forstjóri þessa ágæta sveitarfélags, borgarstjóri, bendir á aðra og segir bara, já, en sjáðu nú hvað þessi er nú með allt niður um sig og sjáðu hvað þessi er með allt niður um sig. En mér þykir eitt svolítið áhugavert sem er það að þingmenn Sjálfstæðisflokksins hafa verið duglegir að gagnrýna það sem að þeir vilja betur sjá fara hjá ríkinu, bara í fjölmiðlum og hvað sem er. Þeir eru ekki sitja ekkert enn að þöglir og reyna að hjálpa, þú veist, neinum við að reyna að sópa einhvern veginn yfir það sem betur má fara. Það er nefnilega svolítið áhugavert, en hins vegar þá hef ég ekki séð neina slíka umræðu frá neinum fulltrúum hérna í meirihlutanum, þar sem að þeir fara, afdráttarlaust að lýsa sínum skoðunum á þessi fjárhagsástandi og á því að þetta er bara, við erum bara stefnandi á einhvern ísjaka hérna, og það er alveg nokkuð meira öllu ljóst. Svo er þetta líka bara hvað er að gerast þegar við erum komin þetta langt með ársreikningin og þetta er að uppgötast núna 2,5 milljarður, þetta er svakalega há upphæð og þú veist, ég meina þetta var búið að fara í gegnum alls konar nálar augu og hér erum við komin, þannig að ég meina þú getur náttúrulega alveg, ágæti borgarstjóri getur náttúrulega alveg reynt að fiska eins og hann getur en hann bara grípur í tómt af því það er allt tómt hér. Borgarfulltrúar lokið við að veita andsvari, svara þá andsvari borgarstjóri. Forseti vill minna á ræðuhefð hér þar sem við tölum borgarfulltrúa eða nöfn en ekki þú og ég og við og þau. Já. Þannig að við höldum áfram inn í daginn með þessu. Forseti ágæta borgarstjórn, ég stóð nú hér fyrst og fremst upp til þess að halda þessu til haga þannig að myndi ekki breiðast út sá misskilningur að lánalínunar við banka væri einhvers konar yfirdráttarlán en gat ekki staðist mátið og efna til aðeins samtals pólitískar ályktanir af stöðu opinberra fjármála og þeirra viðfangsefna sem eru. Skuldir ríkisins eru meiri sem hlutfallstekjum í A-hluta. Samt tala Sjálfstæðisflokkurinn aðallega skuldaþróunina miðað við landsframleiðslu sem hefur skánað vegna þess að landsframleiðslan féll í COVID en samt ekki að fara að lækka fyrr en 2028 og mér finnst þolinmæði Sjálfstæðisflokksins vera bara það er bara eitt strik sem skiptir mestu máli þar. Það er bara hvorum megin vonastrætis Sjálfstæðisflokkurinn er. Við erum hér með 5 ára áætlun, 9 milljarða viðsnúning á þessu ári og komumst á grænt 2025 og allir umsagnaraðilar að hafa áhyggjur af fjármála áætlun Sjálfstæðisflokksins hinum megin vonastrætis og ég legg það mat á að umsagnar væru aðrar ef að viðsnúningurinn væri jafn markviss og röskur og hann
sannarlega samkvæmt því sem við samþykktum hér í haust. Strax í haust, ekki núna heldur í haust. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og svara það andsvaröður sinni Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Það er náttúrulega svo margt við þetta sem ég væri til að eyða góðum tíma í að rekja tilbaka og vísti förhúsuna, en mér þykir hins vegar bara áhugavert og hversu vel borgarstjóri telur sig vera inn í fjármálum ríkisins og mikið væri það nú gott að hann væri vel inn í fjármálum þess sveitafélags sem að hann þykir stýra Því að við erum að ræða þau fjármál og eina sem hann getur talað um ríkið. Þannig að ég veit nú ekki alveg, þú veist, ef þú vilt fara þangað, viltu það ekki bara fara í framboð á þingi, En eða fyrir ekki afsakið, ef að borgarstjóri vill fara þangað, væri það ekki næra leggja af störfum og fara svo halda svo til þings. Hitt náttúrulega að þetta aftur að þú veist það að benda, lengi má böl bæta með benda á aðra, en það er bara því miður ekki staðan hérna. Og hitt sem að senast en ekki síst er það að það sem við erum að sjá hér trekk í trekk er áætlanir borgarinnar, fjárhagsáætlanir borgarinnar, raunniðurstaðan sem kemur með að hver áætlanin var, útkoman með áætlanirnar, þetta bara þetta er alveg fáránlegt hvað það er mikið frávik frá áætlunum og þá veltir maður fyrir sér, væri í raun og veru ekki á einhverju leiti þá bara betra að ef við myndum, þú veist, ef áætlunargerðin hér væri slík að hún myndi bara segja nákvæmlega eins og að það er ljóst mál að það verður allt inn í mínus næstu ár í staðan fyrir að búa til einhver óskhyggju áætlun sem að miða við reynslu fyrir störf ætti að vera nokkuð ljóst, það er sjaldan og alls ekki að fara að standast. Það er bara einfaldlega þannig. Þannig ég velti fyrir mér hversu magnað, mér þykir það bara svolítið magnað að borgarstjóri hér að tala um áætlanir ríkisins og hvað þær eru svartar þegar að engar áætlanir sem hann hefur komið að hafa nokkuð tíma staðist og lang oftast, ég tók þetta bara saman í gær, þá ætlar borgarstjóri að fjárhagurinn verði betri en hann raun og veru verður. Þannig allar áætlanir hans eru yfirleitt langt bjartsýnni en útkoman er. Þannig að það er bara fínt ef að þau ætla að vera leyfa sér að vera svartsýn og fagna svo bara því þegar að niðurstaðan er betri. Það væri betra að sjá sömu raunsæishyggju hér. Takk. Borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Forseti vill minna á að ávallt þegar andsvar hefst þá er vísað til forseta og við minnum þess að við erum hér í umræðum ársreikning seinni umræðu og höldum í hefðina þegar kemur að orðalagi og samskiptum og forseti brýnir okkur til góðra verka hvað það varðar. Næst á mælendaskrá er Árelía Eydís Guðmundsdóttir, gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn, þeir sem á hlýða. Við finnum svo sannarlega öll fyrir því að árferði hefur orðið erfiðara bæði í okkar heimilisbókhaldi og öðrum þeim þáttum sem lúta á okkur daglega lífi sem og í borginni, hjá ríkinu og svo framvegis eins og hefur farið yfir hér. Það er einmitt í því árferði sem að grunnþjónustan skiptir mestu máli og eins og þið vitið að þá er ég heppin að koma hér og tala stærsta svið okkar sem að ég þreytist ekki á að segja sé með yfir 6.100 starfsmenn, 170 stofnanir og telst vera helmingur á því sem við erum að gera. Því að það er þar sem að við náum einmitt saman í pólitíkinni, það er að okkur er öllum umhugað að veita sem besta þjónustu gagnvart börnunum okkar og ekki veitir af akkúrat núna. Bara rétt aðeins að fara yfir nokkra forsendur varðandi helstu þætti í rekstrarumhverfi skóla- og frístundasviðs árið 2022. Í fyrsta lagi, þó að manni finnist nú þessa mundir, maður er fljótur að gleyma að þá var það ekki fyrr en í febrúarlok sem að öllum takmörkunum var aflétt vegna COVID og þetta hafði óneitanlega mikil áhrif á rekstur okkar, allra okkar stofnana og síðan var það í rauninni sem að kom í ljós að það hefur orðið mikil veikindi á starfsfólki í kjölfarið sem að hefur setti sinn olli okkur auknum kostnaði. Þau hækkuðu 2% og þetta er sama og hefur gerst annars staðar, þar að segja að við höfum séð þetta gerast svona í flestum löndum í kringum okkur. Það var líka, og við höfum náttúrulega oft farið yfir það hér og
að við stóðum frammi fyrir miklu og sem sagt skemmdum og rakaskemmdum sem höfðu töluverð áhrif á okkar rekstrarumhverfi og aðföng hækkuðu mun meira heldur en gert var ráð fyrir. En það sem að kannski stendur mest út af fyrir okkur sem að við munum þurfa að taka með okkur inn í árið 2023 og sem að og verður okkar viðfangsefni, það það að það var mikil fjölgun af erlendu börnum eða börnum af erlendum uppruna sem að sum hver höfðu enga skólagöngu, sum komu með raskaða skólagöngu og við þurftum að bregðast við því. Við erum líka með hærra hlutfall af börnum af erlendum uppruna sem að glíma við fötlun sem hefur haft áhrif á okkar rekstrarumhverfi. Ég ætla ekki að fara yfir hvert og eitt svið. Ég veit að þið eru búin að fara yfir skýrslurnar. Það sem mig langar til að gera mun frekar en það að horfa á þær áskoranir sem við stöndum frammi fyrir. Og það í rauninni, við náttúrulega erum að takast á við mikla kröfur hagræðingar á sama tíma og við erum að huga að starfsumhverfi okkar og mönnunarvanda. Við þekkjum það að við erum að reyna að bæta við leikskólapláss og við höfum verið að glíma við það undanfarið ár. Við erum að glíma við, eins og þið þekkið og ljóst í fjölmiðlaumræðu, heilmikil húsnæðisvandamál alla borg sem hefur áhrif á starf okkar. Við erum líka að huga að mönnun því að það hefur verið erfitt, jafnvel erfiðara heldur en oft áður á þessu síðasta ári og við erum að takast á við mikla fjölgun barna af erlendum uppruna og það bæði inn í okkar hefðbundna skólakerfi en líka Klettaskóli sprunginn ef svo má orði komast og við erum að bregðast því. Þannig að börn í rauninni með sérþarfir, hvort sem að það fötlun eða aðra sérþarfir, þau eru að verða okkur þyngri ljári. Þú hefur verið það undanfarið og við þurfum bara að taka utanum þann þátt í starfinu og auka og taka undir bæði fjölmenningu og fjölbreytni í öllu okkar starfi. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra að sinni en sé fram á það að við þurfum að takast á við stórverkefni áfram sem að við höfum verið að kljást við núna undanfarið ár. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Anna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og öll sem að fylgjast með. Ársreikningur sýnir okkur mynd af stöðu síðasta árs og ráðstöfun fjármagns og mikil umræða hefur átt sér stað víða að launakostnaður sveitarfélaga sé of hár. Að það þurfi að lækka hlutfalli hans af tekjum borgarinnar. Og ég get alls ekki samþykkt að viðhorfa launaþróun og kjarasamningar ógni sjálfbærni sveitarfélaga þó vissulega megi skoða hálaunastörf og hvort að þau eigi rétt á sér. Og hér einnig rétt að nefna að án alls þess starfsfólks sem heldur borgandi gangandi þá værum við með yfirfullar ruslatunnur, ekki með starfandi leik á grunnskóla, gætum ekki farið í sund og það væri nú varla hægt að búa hér ef að starfsfólkið væri ekki til staðar. En í þessu samhengi þá þetta mikilvægt að ræða launaþróun og bili á milli hæstu og lægstu launa því það skiptir máli hér. Að meðan mörg störf hafa ekki verið metin að veruleikum þá eru önnur störf þar sem forstjórar sitja og fá gríðarlega há laun. Borgin með ýmis svið sem sjá að sinna ákveðnum málum en borgin líka með fyrirtæki og félög í sinni eigu sem veit okkur ýmsa þjónustu. Eitt þeirra Orkuveita Reykjavíkur sem hefur það meginhlutverk að reka raf-, hita-, vatns- og fráveitu. Á síðasta ári þá voru heildarlaun forstjóra Orkuveitunar 2.872.669 krónur á mánuði auk bifreiða hlunnenda. Á síðasta ári var ákveðið að hækka laun forstjórans þar 5,5% frá 1. janúar. Skiljanlega þá olli þetta óánægju og umræðu í samfélaginu þar sem að forstjórinn hefði nýlega fengið eingreiðslu upp á 3 milljónir. Orkuveitan sá ástæðu til að bregðast við og fjalla ofurlaun forstjórans og vildi árétta að eingreiðslan sem kom til hafi verið kjölfar þess að launin hefðu nú ekki hækkað í 2 ár og taldi sérstaka ástæðu til að fjalla það að launin hans hefðu nú lækkað árið 2019. En eftir stendur
sú staðreynd að laun forstjóra í félagi í okkar eigu voru 2.872.669 krónur á mánuði auk bifreiðarhlunnindar. Og þetta fjallað í frétt sem birtist á vefsíðu Orkuveitunar þann 8. maí 2022 á alþjóðlegum baráttudegi kvenna. Á sama tíma og ofurlaun hækka á vinnandi fólk erfiðara með að ná endum saman og fjárhagslega einstæðra foreldra verst meðal vinnandi fólks. Og líkt og kemur fram í niðurstöðu Verðu, rannsóknarstofnun vinnumarkaðarins sem var gefin út í janúar 2022 og fjallar stöðu launafólks á Íslandi, það áttu það bil 6 af hverjum 10 í hópi einstæðra foreldra á vinnumarkaði mjög erfitt eða nokkuð erfitt með að ná endum saman. Þá gátu tæplega 7 af hverjum 10 einstæðum mæðrum ekki mætt óvæntum útgjöldum upp á 80.000 krónur og ríflega 5 af hverjum 10 einstæðum feðrum. Tæplega 3 af hverjum 10 einstæðum mæðrum gátu ekki keypt nauðsynlegan fatnað fyrir börnin sín vegna fjárskorts. Og þetta könnun sem var opin öllum félagsmönnum heildarsamtaka ASÍ og BSRB og nær því yfir höfuðborgarsvæðisins og gefur því góða mynd af stöðunni í samfélaginu og hér í Reykjavíkurborg og nýjustu tölur sýna að staðan hefur versnað og ójöfnur að aukast. Og í samfélagi þar sem á ríkja jöfnur þá gengur ekki að forstjóri félags í okkar eigu hafi fengið greidd laun sem voru næstum 8-föld lágmarkslaun. Það ekki besta ráðstöfun þess fjármagns sem til staðar. Og svo meðan að fátæka fólki getur svo ekki greitt reikninga frá borginni þá eru innheimtu fyrirtæki send á þau. Innheimtu árangur heiti eins kaflans í greinargerð sem fylgir með ársreikningi. Það að segja hversu vel það hefur gengið að innheimta reikninga. Og ég trúi því að almennt vilji fólk greiða sína reikninga en við erum ekki öll í aðstöðu til þess. Og þegar ekki til peningur fyrir reikningum þá þeir sendir til innheimtu fyrirtækis. Og það hækkar reikningana með dráttarvöxtum og gjöldum sem gerir vandann enn stærri. Og við lok síðasta árs þá voru 8.790 kröfur sendar í milliinnheimtu og 755 mál í löginnheimtu. Og þegar litið yfir hversu hátt hlutfall krafna hefur innheimst frá árinu 2017 þá má sjá að almennt hlutfallið mjög hátt. Það að segja að fólk að greiða reikninga sína en við vitum að það hópur hérna í samfélaginu sem getur það alls ekki og þá fer Reykjavíkurborg þessa leið að fara eftir þeim með harkalegum aðferðum innheimtu fyrirtækja sem þá græða vanda þeirra sem eru í skuld. Og mörg mál vegna þjónustu við börn hafa verið sendt til þessara innheimtu fyrirtækja og á tímabilinu janúar til maí 2022 að þá fóru 2.152 reikningar vegna skólamáltíða til innheimtu fyrirtækis. 788 reikningar vegna leikskólagjalda og 687 reikningar vegna frístundastarfs og hér erum við einungis að tala fyrstu mánuði ársins 2022 þar sem að ég ekki með nýjustu tölur yfir allt tímabilið og samanlegt á þessum nokkrum mánuðum þá þetta 3.627 reikningar vegna þjónustu við börn sem voru send til innheimtu fyrirtækis á nokkrum mánuðum. Og hér erum við að tala grunninn, við erum að tala matinn sem börnin borða í skólanum, gjöld vegna dvalar á leikskóla og fyrir þátttöku í frístundastarfi. Svo ég haldi áfram umfjöllun félög í eigu borgarinnar og nú í samhengi við innheimtu að þá erum við með félagsbústaði sem eiga að veita þeim sem þurfa að halda húsnæði á viðráðanlegu verði. Staðan þannig að ef að leiga hefur ekki verið greidd þá sendir Mótus út innheimtu viðvörun 14 dögum eftir eindaga og krafan fer svo í milliinnheimtu til Mótus 15 dögum eftir að innheimtu viðvörun send út. Og það þýðir þá að krafan komin þarna í milliinnheimtu 36 dögum eftir gjalddaga ef að leiga hefur ekki verið greidd. Og árinu 2022 þá fóru 5% af útgefnum kröfum eða 1828 mál í innheimtuferli hjá Mótus og 500 greiðendur voru að baki málana. Og þetta kemur fram í svari við fyrirspurn Flokks fólksins innheimtu á vegum félagsbústaða. Og hér vert að taka fram að leiga hjá félagsbústöðum, hún á að vera hugsuð sem skjól fyrir þau sem hafa lágar tekjur. Og stór hluti leigjenda í félagsbústöðum eru öryrkjar og meðan leiga þeirra hækkar mánaðarlega í takt við hækkun á vísitölu neysluvers að þá hækka tekjur þeirra ekki í takt. Og þetta því gríðarlega erfiður biti fyrir leigjendur að ráða við í hverjum einasta mánuði.
Og já, þannig að talandi svona innheimtu árangur, hvernig mælum við árangur? Það hversu hart gengi að fólki við að innheimta gjöld? Árangurinn fenginn með því að leggja aukagjöld að fátækt fólk fyrir að geta ekki greitt reikninga sína? Árangurinn mældir í því hversu harkalegar aðgerðir þurfa að vera í því að hræða fólk til að greiða? Löginnheimta besta svarið til þess að nálgast borgarbúa sem get ekki greitt reikninga sína og svarið mitt við því auðvitað nei. Þetta ekki rétta leiðin. Reykjavíkurborg segist vera að mæta þörfum allra en ekki að því. Borgaryfirvöld segjast hafa það markmið að skilja engan eftir en listi þeirra óafskiptu lengist og lengist. Fjöldi á biðlista eftir félagslegu húsnæði hefur aukist gríðarlega, voru 531 í árslok 2021 en voru síðan 872 í árslok 2022. Og viðhorfið að það sé eðlilegt að hafa biðlista þar sem manneskjur bíði til lengdar eftir viðeigandi húsnæði og svo erum við líka með biðlista eftir milliflutningi. Hann samanstendur af þeim sem bíða eftir að komast í húsnæði sem hentar betur þeirra þörfum. Þannig að staðan svo að við erum í halla en erum ekki eins og ná að mæta grunnþörfum borgarbúa. Verulegar endurskoðunar þörf til að tryggja að borgin sé að sinna öllum sínum skildum og líkt og ég fjallaði í fyrri ræðu að þá teljum við sósíalistar að efla þurfi tekjustofna og að gjöldum sé létt af þeim sem að síst geta borið þær byrðar. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sínu, næst tökur til máls Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það mjög mikilvæg umræða sem við eigum hér stað í dag og við getum litið svo að við erum náttúrulega með eitt stærsta fyrirtæki landsins í rekstri og við erum stjórn fyrirtækisins. Mér finnst mjög mikilvægt að þegar við ræðum þetta mikla uppgjör sem ásetningurinn að þá sé borgarstjórinn sjálfur viðstaddur, hann er framkvæmdastjóri eða forstjóri þessarar stóru samstæðu. Ég vona hann hafi bara rétt brugðið sér fram og ætla að fylgjast með þessari umræðu því að auðvitað er þannig ef við lítum á okkur sem stjórn fyrirtækisins þá er auðvitað mikilvægt að þá vitum við að ásetningurinn er eitthvað allra mikilvægasta plagg sem er lagt fram og það er í sjálfu sér óviðunandi ef framkvæmdastjóri fyrirtækisins telur sig ekki þurfa að hlusta á ábendingar stjórnarmanna betur en svo að hann víki bara fundi þegar þau mál eru til umræðu. Og ég vona svona að hann taki nú þátt í þessar umræðu með okkur og hlýði á það sem við erum fram að færa. Þannig að ræðutíminn er takmarkaður, þannig að ég held að það sé ekki hægt að bíða eftir borgarstjórunum. Ég beði eftir honum núna í smá tíma. En ásetningurinn hann staðfestir því miður að borgarstjóri og meirihlutinn hafa enga stjórn á fjármálum borgarinnar. Það er hryggilegt að fylgjast með svona viðbárum borgarstjóra þegar þeir farið yfir þessi mál og bent á veiku punktana í ásetningum sem eru margir og aðrir borgarfulltrúar hafa gert hér ágætlega á undan mér. Og það verður að segjast eins og að veruleikafirringin virðist vera algjör og þar af ýmsu að taka. Við ræddum hér að það var villa í framlagningu ásetnings fyrir viku og ég hygg nú að einhverjir sem hefðu lagt fram slíkan ásetning með villu upp á 2,5 milljarð, þeir hefðu beðist afsökunar. Þeir hefðu beðist afsökunar á því að ásetningur hefur verið lagður fram með slíkri villu og að minnst kosti beðist vel verið eitthvað því. En borgarstjóri sagði bara sem sagt að það hefði verið bara best að leggja þetta fram rétt fyrir viku, en næst best væri að leggja þetta fram núna. Þannig að þetta er semst mjög gott mál, bara mjög gott mál að þessi skekkja hafi verið í reikningnum, búið að fara yfir hana vel hér á undan, en næst best að leggja þetta fram rétt núna eftir að ábending barst. Og mér varst athyglisvert, það er ekki hægt að horfa fram hjá því, að ábendingin barst frá
manni þannig séð utan okkar kerfis, hann hluti af endurskoðunar nefnd og skipaður þar fulltrúi Sjálfstæðisflokksins. Ábendingin kom þaðan, þannig að jú, hluti af okkar nefndakerfi en ekki kannski hluti af okkar kerfi sem leggur henni reikning fyrir. En auðvitað geta allir gert mistök og það auðvitað bara ánægjulegt að hans leiðréttur, en ég hefði viljað sjá kannski, ég hefði talið rétt að framkvæmdastjórinn hefði minnst beðist svona velvirðingar. Nú, en það svolítið bara að raungerast sem hefur verið útlit fyrir í mörg ár. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa bent á þetta í mörg ár. Það urðu ákveðin skil í fjármálastjórn borgarinnar 2010 þegar Sjálfstæðisflokkurinn fór úr meirihluta og það urðu önnur skil 2014 og síðan hefur hratt sigið á ógæfu hliðina. Og borgarstjóri horfist ekki augunni vandann, hann mjög upptekinn af því eins og venjulega að benda á eitthvað annað, benda á önnur sveitarfélög, benda á ríkið og mér finnst bara sjálfsagt að ræða önnur sveitarfélög, ræða ríkið, en það bara önnur umræða. Þegar að reikningar ríkisins liggja fyrir bara alveg sjálfsagt að hafa sérumræðu það. Ekki skal ég bera í bætiflokka fyrir það, mér finnst hallarekstur ríkisins vera ámælisverður af hinu vonda og sem vonar sveitarfélaga, en við erum bara að ræða Reykjavík hér í dag og það virkilega aumkunarvert að sjá borgarstjóra fara úr hverju skjólinu í annað, að telja að það bæti eitthvað böl okkar þrátt fyrir að aðrir sé ekki að skila góðri niðurstöðu. Og ég ætla ekki að eyða of miklum tíma í þetta með ríkið, en þó bara benda á það að ríkið hefur verið rekið núna með halla í nokkur ár, en borgin mjög lengi. Það var mikið góðari hér fyrir nokkrum árum, það var bara en þá var leið fjármálastjórnin Reykjavík. Reykjavík hefur hlaðið upp skuldum, segja í góðari, og á hátindi hagsveiflunnar sem var hér fyrir nokkrum árum, þá var Reykjavík að hlaða upp skuldum. Þannig að það sama hvort það árar vel eða illa í þjóðarbúskapnum, þá skilar Reykjavíkurborg skilar halla seinustu árin. Og það verður auðvitað eins og hefur verið sagt hér undan, það verður að grípa til aðgerða. Það ljóst að þessi meirihluti virðist ekki að gera það, því það eru áfram notaðar sömu aðferðirnar að hlaða upp skuldum. Bara ársreikningurinn hann stór og mikill, þetta eru mörg hundruð blaðsíður sem okkur er gert að fara yfir á stuttum tíma. Það hefur verið þannig síðustu árin að borgarstjóri hann býður eins lengi og hann getur með opinbera ársreikninginn og svo þegar hann hefur verið opinberaður þá honum flýtt, hann keyrður eins hratt í gegn eins og hægt er. Auðvitað verið æskilegt að liði meiri tími frá framlagningu ársreiknings til þangað til hann samþykktur, þannig að borgarfulltrúar hefðu lengri tíma til þess að átta sig á þessum mörg hundruð blaðsíðum af talnaefni sem hann er. En ég ætla hér að tæpa nokkrum tölum. Þessar tölur sýna að við eigum ekki við tekjum þetta síðan. Það hefur ekki orðið eitthvað stórkostlegt greiðslufall. Aukning Þarna tekið sama miðlæga stjórnsýslu, tekur inn í sama þrjá liði sem svona skrifstofureksturinn hér í svona miðlæga skrifstofurekstur í Ráðhúsi og Höfðatorgi. Rúmaðist einu sinni allur í Ráðhúsinu ef ég man rétt, en núna komin líka á Höfðatorgið. Framlag til strætó 16%, það hefur verið skýrt, það eru skýringar á því og flestir og sameiginlegur kostnaður, það líka það 109%, það líka til skýringa því sem ég ætla ekki kannski að fara út í hér sko, en það er skýringa því. Aðalsjóður umhverfi og skipulagssviðs 23%, mér skilst þessi líka skýringar á því, áttur að fara betur yfir það, en við sjáum að það eru flestir eins og skólar og frístund, okkar helsta grunnþjónusta,
að halda sig nokkuð veginn í samræmi við verðlagið, en miðlæg stjórnsýsla ekki. Þrátt fyrir öll orðinu það að það sé verið að taka til í miðlægri stjórnsýslu, þá stöðu útgjaldaaukning og vöxtur þar. Og ég tók saman miðlæga stjórnsýslu, það er alltaf gerðar öðru hvoru stjórnsýslu breytingar til þess að koma í veg fyrir að maður getur svona áttað sig á þessu til lengri tíma litið. Það er búið að skipta þessu í 3-4 svið þar sem ég myndi kalla miðlæga stjórnsýslu. Og við sjáum þarna aukningunni á fjármála-áhættustýringarsviði 9%, skrifstofur miðlægra stjórnsýslu sem kallar það núna 12%, þjónustu- og nýsköpunarsvið 22,5% og mannauðs- og starfsþróunarsvið 10%. Það skilur þetta eiginlega ekki nema maður skoði þessar tölur. Nú, þarna eru fjármagnsgjöld Reykjavíkurborgar, skuldir A-hluta vaksa mjög á milli ára 30 milljarða eða 20% og fjármagnsgjöldin þau eru inn í fjórfaldast, fara úr 1300 milljónum í 4,4 milljarða. Nú skuldir samstæðunar A plus B komnar í samkvæmt útkomuspá voru það 442 milljarðar en þarna þetta komið í 446 milljarða, jukust 39 milljarða árinu og fjármagnsgjöld samstæðunar námu 27 milljörðum, tæpum 28 milljörðum á árinu. Nú, ég er ekki búið með glærurnar, en ég sé að tími minn á þrótum, þannig að ég sá bara upp hér í aðra ræðu og nota að tækja fyrir að biðja orðið aftur. En ég verð að segja eins og mér finnst lágmark að þegar við ræðum þennan erfiða ársreikning að borgarstjóri sé í salnum til þess að hlýða á mál okkur og svara ef svo ber undir, hann kom með eina leiðréttingu áðan, en láti sig ekki bara hverfa þó þessi mál séu vissulega óþægileg. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Forseti vill benda á það er ekki hefð fyrir því í borgarstjórn að það sé verið að kalla það út hverjir eru í salnum og hverjir ekki. Það vita það allir sem hér sitja að hér borgarstjórnarfundi varpað upp í herbyggi hér sem að borgarfulltrúar hafa til þess að fá sér kaffisopa í. Þannig að ef að borgarfulltrúar ekki á staðnum þá þeir gjarnan að hlusta á öðrum stað, þekkja allir borgarfulltrúar vel. Þannig að ég forseti óska þess að við höldum í þá hefð. Gjör svo vel. Góðir borgarfulltrúar, það bara löng hefð fyrir því í borgarstjórn Reykjavíkur að það sé óskað eftir því að hinir að þessir komi í salinn ef að eitthvað umræður í gangi. Það bara löng hefð fyrir því að það sé óskað eftir því að borgarstjóri sé í salnum. Auðvitað óþægilegt vera að fjalla svona mál og maður veit ekki, vonandi ef að borgarstjóri fylgjast með, en maður veit það ekki ef hann ekki í salnum. Auðvitað þetta þegar menn taka svona samtöl og ræður að menn séu í salnum, sem máli heyrir undir, hverfi allan ekki burt langa hríð. En það löng hefð fyrir því í borgarstjórn Reykjavíkur að borgarstjóri, forystumenn í málaflokkum og jafnvel menn og minnihluta það sé kallað eftir þeim ef svo ber undir og ekkert að því. Takk fyrir þetta. Og næst á mælendaskrá Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Staða borgarinnar þröng rétt eins og ríkisins og flestra sveitarfélaga í landinu. Ástæðan margþætt en mestu munar ófyrirsjáanlegan kostnað vegna COVID-heimsfaraldursins og mikla verðbólgu sem hefur keyrt upp fjármagnskostnað. Auk áralangrar sögu erfiðra samskipta við ríkið fjármögnun málaflokkar sem að flestir hafa verið fluttir úr höndum ríkis til sveitarfélagana. Sveitarfélögin hafa bent á að of lítið fjármagn hafi komið frá ríkinu við þessar yfirfærslur og sveitarfélögin sitji því eftir með svartapétur, stórauknar skyldur en of lítið fjármagn frá ríkinu til þess að mæta þeim með sómasamlegum hætti. Ég ætla að fara aðeins yfir nokkur atriði í þessu samhengi hér á eftir. En almennt stöðuna, rekstra niðurstaða samstæðunar hjá borginni fyrir fjármagnsliði sannarlega lakari enn í fyrra en betri enn fyrir 2 árum.
Þá var halli á samstæðinu upp á tæpa 2,8 milljarða 2020 en nú afgangur upp á tæpa 6 milljarða. Og ef við horfum aðeins nokkur ár aftur í tíman, þá höfum við verið með hallarekstur núna undanfarin 3 ár og það rýmar í raun og veru beint við tímalengdina í COVID-faraldrinum, halli upp á 4 milljarða 2021, 6 milljarða 2020 en afgangur upp á 1,5 til 5 milljarða næstu 4 ár þar á undan. Afgangurinn af samstæðunni 3 milljörðum lægri en áætlun gaf til kynna og stóri skýringarliðurinn þar fjármagnsliðirnir sem að mannamáli þýða hærri vaxtakostnaður lána. Þar munar heilum 12 milljörðum sem niðurstaðan lakari en áætlun gerði ráð fyrir. Þetta auðvitað í beinu samhengi við vaxtahækkanir í samfélaginu í takt við gríðarlega stýrivaxtahækkanir Seðlabankans sem að bíta borgina illa, rétt eins og aðra aðila í samfélaginu, heimilin sem blæða og verið að efna til mótmælan á laugardaginn kemur að frumkvæði VR eins og við þekkjum. Borgin að taka lán, ekki síst til að fjármagna mikilvægar fjárfestingar í grunnþjónustu við börn og aðra borgarbúa, fræðslumálin vega þar þungt, ekki síst og einkum uppbygging grunnskóla og leikskóla, þar sem að 21,5 milljarður hafa farið í þann málaflokk á síðustu 5 árum og uppbygging íþróttamannvirkja 15,8 milljarðar til viðbótar. Ef við skoðum aðeins nánar þennan málaflokk þá birtist þar mikill vöxtur fjárfestinga í leikskólum í takt við aðgerðaáætlun borgarinnar brúum bilið. Fjárfestingar í nýju leikskólahúsnæði hafa hækkað úr 571 milljón árið 2018, sama ára við kynntum brúum bilið áætlunina, í 3,1 milljarð á síðasta ári. Þetta 5-földun á undanförnum 5 árum og mun enn vera kröftug uppbygging á komandi árum, eins og við þekkjum. Staða málaflokkana eðli málsins samkvæmt mjög mismunandi. Ég vil rétt nefna það að þeir málaflokkar sem að ég veit í forstöðu menningar og íþróttasvið eru í stórum dráttum í jafnvægi. Þessi 2 svið voru rekin í tvennu lagi. Í fyrra menningar og ferðamálasviðið fór 47 milljónir eða 0,8% fram úr fjárheimildum og íþrótta- og tómstundasvið 48 milljónir eða 0,5% fram úr. Þetta myndu menn kalla að veri frávik innan skekkjumarka en rekstur ýmissa annarra málaflokka hefur auðvitað verið erfiðari og menn glímt þar mjög flóknar áskoranir eins og bæði í mennta- og velferðar þjónustunni. En stóra myndin í rekstri borgarinnar að málaflokkar sem hafa verið færðir frá ríkinu og hafa verið vanfjármagnaðir árabil og það ásamt almennum ytri aðstæðum í samfélaginu, svo sem stórauknum fjármagnskostnaði vegna aukinnar verðbólgu og kostnaði vegna COVID, meginskýringin á þeim frávikum sem við erum að sjá í rekstrinum undanfarin misseri. Stærsti einstaki skýringaþátturinn liggur í vanfjármögnun á málaflokki fatlaðs fólks, en eins og við höfum farið yfir í þessum sal og borgarstjóri gerði vel í sínu máli, þá munar þar verulega þann lið. Hallinn af málaflokki fatlaðs fólks nam 9,3 milljörðum á árinu 2022 fyrir Reykjavíkurborg eina, en samanlagður halli af málaflokknum fyrir borgina alveg frá því að þessi málaflokkur var fluttur yfir frá ríkinu nemur nú 35,6 milljörðum bara hjá borginni. Þá erum við ekki að taka sveitarfélögin í heild sinni. Ég vil þó nefna, og það skiptir miklu máli, að viðleitni ríkisins til þess að leysa þennan vanda hefur aukist á undanförnum misserum. Það kom framlag upp á 5 milljarða í árslok 22 til sveitarfélaganna í heild, þar af 2 til borgarinnar. Og það lofsvert og ég vil þakka fyrir eftirfylgni borgarstjóra, formanns borgarráðs og einstakra ráðherra í ríkisstjórn fyrir því að koma þessu máli á betri stað. Það skiptir verulegu máli eins og við sjáum. Það segir síðan allt sem segja þarf að ef ekki væri þessi vanfjármögnun ríkisins á málaflokki fatlaðs fólks, þá hefði rekstrarhalli síðasta árs verið meira en helmingi minni. Ekki 15 milljarðar rúmir eins og við erum að horfa á í dag, heldur rúmlega 6 milljarðar. Þannig að það vantar inn rúma 9 milljarða á tekjuhliðina frá ríkinu til þess að þessi málaflokkur sé full fjármagnaður. Það mjög sláandi og athyglisvert að horfa á þróunina. Hvernig hafa þessi mál verið að þróast frá 2011 þegar að málaflokkurinn færður yfir? Þessi mynd sýnir það og ekki falleg. Hallinn eykst ár frá ári, fer í fyrsta sinni yfir milljarð árið 2015, losa 2 milljarða 2017, 4 milljarða árið 2019 og 7 milljarða 2021
og fer síðan yfir 9 milljarðana í fyrra eins og áður getið. Samanlagt frá yfirfærslunni ítrekka aftur vanfjármögnun ríkisins á málaflokknum í heild nemur 35,6 milljörðum í tilviki borgarinnar og munar heldur betur minna. En vanfjármögnunin á þessum málaflokki ekki eina máli sem stendur út af í samskiptum ríkis og sveitarfélagana. Borgin hefur gert kröfu á ríkið greiðslu jöfnunarframlags vegna reksturs grunnskóla og framlags til kennslu barna með íslensku sem annað tungumál. Það mat borgarinnar að ekki hafi verið lagaheimild fyrir því að útiloka borgina frá jöfnunarframlögum vegna reksturs grunnskóla og kennslu nemenda með íslensku sem annað tungumál og umfangið þarna líka verulegt 5,4 milljarðar. Ég vil nefna eitt dæmi til viðbótar sem talsvert minna að umfangi en fer þó vaxandi með hverju árinu en það vanfjármögnun á framlögum ríkis til hjúkrunarheimila sem borgin rekur en þar samkvæmt regluverkinu með að daggjöld ríkisins vegna þessara þjónustu fjármagni 85% af stofnkostnaði. Hins vegar gerist það í tilviki borgarinnar vegna hjúkrunarheimilanna Droplaugarstað á Seljahlíð að það hefur ekki verið tekið tillit til þess að borgarsjóður stóð undir fjárfestingu vegna þessara hjúkrunarheimila en ekki ríkið. Þess vegna ber ríkinu að annað tveggja greiða 85% af stofnkostnaði þessara heimila eða greiða viðbótar daggjöld vegna þjónustu þegana. Halli borgarinnar vegna þessa málaflokks náði í fyrsta sinn yfir 500 milljónir í fyrra en uppsafnaður halli frá árinu 2008 nemur nú 4,3 milljörðum króna. Forseti, ágæta borgarstjórn, það mín niðurstaða að það sé þörf á nýju uppleggi í fjárhagslegum samskiptum ríkis og sveitarfélagana og ef við horfum á stjórnmálasöguna undanfarna áratugi þá mjög athyglisverð mynd sem að dregst upp. Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið vægast sagt þaulsetin í fjármálaráðuneytinu sem að stýrir auðvitað þessum fjármálalegu samskiptum ríkis og sveitarfélaga en hann hefur stýrt í ráðuneyti í meira en 75% af tímanum frá því viðreisnarstjórnin var mynduð árið 1959, nánar tiltekið í 49 ár af undanförnum 62. Hvaða máli skiptir þetta? Jú, ég með þá kenningu að Sjálfstæðisflokkurinn beri megin ábyrgð á þeirri menningu eða ómenningu sem hefur mótast og verið viðhaldi í fjárhagslegum samskiptum ríkis og sveitarfélaga undanfarna áratugi, þar sem ríki hefur deilt og drottnað og skammtað úr hnefa, of litlu fjármagni til að fjármagna þjónustu sem flutt hefur verið frá ríki til sveitarfélaga. Flokkurinn hefur enda líka yfirleitt haldið stjórnartaumana hjá sambandi íslenskra sveitarfélaga sem setið báðum megin við borðið. Þar til nú reyndar á síðastliðnu ári þegar að jafnaðarkonan Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi okkar í Samfylkingunni var kjörin formaður sambandsins síðastliðið haust. Og ég held einmitt að eftirfylgni hennar, borgarstjóra, formanns borgarráðs og einstakra ráðherra í ríkisstjórninni, þar með talið félagsmálaráðherra, innviðaráðherra, forsætisráðherra og fleiri, hafi skilað þeim árangri að ríkið jók sín framlög 5 milljarða í fyrra. En það það bil 1/3 af vanfjármögnun ríkisins samkvæmt þeim útreikningu sem hafa verið gerðir á þeim málum. Forseti, ágæta borgarstjórn, ekki bara best að gefa Sjálfstæðisflokknum núna frí úr fjármálaráðuneytinu. Hleypa ferskum vindum inn í fjármálaráðuneytið og þróa nýtt módel sem byggir á gagnkvæmu trausti, sanngirni og sameiginlegri sýn á það að almannahagsmunir eigi að ráða för í tekjuskiptingu ríkis og sveitarfélaga. Sveitarfélögin eru betur til þess fallin að sinna nærþjónustu við íbúana í velferðar- og menntamálum og ríki þarf að sýna skilning í verki með því að fjármagna fullu málaflokkar sem hafa verið færðir og munu verða færðir yfir til sveitarfélagana á komandi árum. Ég vil í loki míns máls þakka kærlega fyrir alla þá frábæru vinnu sem starfsfólk Reykjavíkurborgar hefur unnið í gerð þessa ársreiknings, ekki síst fjármála- og áhættustýringarsviði sem að hefur unnið afbragðsvinnu við að taka saman ársreikningin og ekki síst svara af fagmennsku og greiðvirkni úr öllum þeir spurningum sem við borgarfulltrúar höfum beint til sviðsins. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Sandra Líf og Karis, gjör svo vel. Forseti og geta borgarstjórn, bara þakka borgarfulltrúanum Skúla Helgasyni fyrir sína tölu og yfirferð. Það sem ég var að velta fyrir mér og hann fór yfir með fjárfestingu hjúkrunarheimilunum og skuldina sem að ríkissjóður að þú heldur fram skuldi borginni fyrir að hafa farið í þá fjárfestingu. Ég bara spyr mig og bara af því líka bara eins og til dæmis innan velferðarsviðsins
að þá af hverju tekin ákvörðun að fara í þessa fjárfestingu ef hún var ekki fjármögnuð. Þú veist, af hverju var ekki farið í eins þetta í staðinn fyrir að bara ágætu borgarfulltrúar hér í meirihlutanum standa hérna uppi og kenna Alþingi og ríkisstjórnum nánast allt sem miður fer hér. Auðvitað hef ég fullan skilning á því að þetta fer eitthvað saman, en ég held við værum til að ræða ársreikning borgarinnar, en gott að vera að reyna að draga athygli að einhverju öðru. En þetta ekki einmitt vandinn að það verið að fara út í fjárfestingar sem ekki búið að tryggja fjármagn fyrir og verið að bera ábyrgð á einhverju sem við berum ekki ábyrgð á. Og við vitum það öll að það til dæmis mjög mikið þar til dæmis innan velferðarmáluna. Þannig að af hverju verið að fara út í þetta ef það ekki búið að tryggja fyrir þessu fjármagn, ef ég skildi rétt, skildi borgarfulltrúan Skúli Helgason rétt. Takk. Borgarfulltrúan lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Skúli Helgason, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég held að í þessari umræðu ársreikningin og bara fjármálalega stöðu borgarna þá verðum við að horfa á heildarmyndina og reyna að átta okkur einmitt á því hvaða skýringar á stöðunni. Og eins og ég fór yfir í mínu máli þá það mjög veigamikil skýring á stöðunni að það fjármagn sem að borgin og önnur sveitarfélög þurfa að fá frá ríkinu til að geta á sínum tíma, að það vantar bara heilmikið upp á að það skili sér að fullu. Það bara segir meir en allt það að það þurfa á því að hleypa ferskum vindum þarna inn og stokka upp þetta módel sem að algjörlega ósjálfbært og það kolvitlaust gefið í fjármálum ríkis og sveitarfélagana. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvaraður sinni Sandra Hlíf og Karis. Ég bara þakka Skúli Helgasyni fyrir þetta svar og greiðlega sögurskýringar og yfirferð á því hversu lengi og hvar Sjálfstæðisflokkurinn hefur setið. En mér finnst það líka vera bara, auðvitað margir þættir sem að spila inn í ársreikninginn, en það til dæmis líka mjög veigamikil skýring á því hvernig ástandið bara verðbólga og annað, til dæmis uppsöfnun húsnæðisþörf. Það sem að og hjá Reykjavíkurborg sem líka skýring, af hverju erum við ekki að ræða eitthvað sem snýr að ábyrgð borgarinnar í staðinn fyrir að vera að benda þetta fingrum á einhvern annan. Nú hefur þessi meirihluti og borgarfulltrúinn Skúli Helgason setið fleiri en eitt kjörtímabil og verið við stjórnvölinn, eins og til dæmis það hvað varðar húsnæðismálin. Af hverju erum við ekki að ræða það sem að hefur áhrif, sem að við stýrum hér innan borgarinnar? Og svarinu með hjúkrunarheimilin og það fjárfestingu sem var farið í án þess að vera búin að tryggja fjármagn fyrir því var ekki svarað. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari öðru sinni Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, auðvitað það þannig og það á við að einhverju litum hjúkrunarheimilin en frekar málefni fatlaðs fólks að við finnum auðvitað til ábyrgðar og skuldbindingar gagnvart skjólstæðingum okkar hvað varðar velferðarþjónustuna og sömuleiðis í skólunum. Þannig að þó að það hafi vantað 9 milljarða frá ríkinu til þess að mæta. Ekki að mála. Takk fyrir það. Það mikilvægt og forseti meinir á það að í stuttum athugasemdum spyrjum við ekki nýra spurninga en þú varst þá að leiðrétta, skildi það þannig. Takk fyrir þetta. Og þá næsta mælskrá Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, fjárhagsstaða borgarinnar hefur farið ört vaxandi og skuldaskýin hrannast upp yfir borginni og hafa aldrei verið dekkri en nú. Staðan grafalvarleg eins og sjá má á ársreikningi Reykjavíkurborgar fyrir árið 2022. Rekstrarhalli nam 15,6 milljörðum sem 13 milljörðum verri niðurstaða en áætlanir gerðu ráð fyrir. Rekstrarniðurstaðan neikvæð og reksturinn langt frá því að vera sjálfbær. Fjárhagsáætlun gerði ráð fyrir halla upp á 2,8 milljarða og því hér að ræða 6-faldan halla miðað við áætlanir. Til upprifjunar má nefna að í fyrra, rétt fyrir borgarstjórnarkosningarnar, státaði meirihlutinn sig af gríðarlega sterkri stöðu við krefjandi aðstæður og að staðan væri mun betri en áætlanir gerðu ráð fyrir,
en fljótlega kom annað á daginn eftir kosningar og hallinn var komin í hvorki meira né minna en 15,3 milljarða á örfáum mánuðum. Sem vekur upp þá spurningu hvort leikurinn hafi verið gerður til þess að villa vísvitandi fyrir kjósendum og blekkja þá. Þessi risavaxni skuldavandi er heimatilbúinn vandi og skrifast á þann meirihluta sem hefur verið við völd í rúman áratug. Heildarskuldir samstæðunnar námu 446 milljörðum við árslok 2022. Skuldir samstæðunnar hækkuðu 39 milljarða á því ári. Þar af jukust skuldir borgarsjóðs 30 milljarða milli ára eða 2,5 milljarð á mánuði, 2,5 milljarð á mánuði eða 80 milljónir á dag. Skuldasöfnunin hefur átt sér stað þrátt fyrir gríðarlega tekjuaukningu borgarinnar. Borgin gat ekki staðið undir skuldbindingum án lántöku 2022 og reksturinn er því augljóslega ekki sjálfbær. Þessi alvarlega staða og sú staðreynd að villa var gerð í ársreikningi Reykjavíkurborgar sýnir að meirihlutinn hefur engin tök á fjármálastjórn borgarinnar. Villan leiddi í ljós að rekstrarstaða borgarinnar versnaði og veltufé frá rekstri borgarsjóðs sem standa á undir afborgunu skulda og fjárfestingum var ekki jákvætt 424 milljónir, heldur neikvætt 2049 milljónir króna. Munurinn er því tæpir 2,5 milljarður. Til samanburðar var veltufé í ársreikningi Akureyrar, Kópavogs og Hafnarfirði jákvætt, Akureyri og Kópavogi 2 milljarðar og 1,7 milljarður í Hafnarfirði. Í fréttatilkynningu Reykjavíkurborgar vegna skekki í ársreikningi fyrir árið 2022 sem var lagður fram með fyrirvara breytingar til fyrri umræðu í borgarstjórn 3. 2. maí og er tekin til seinni umræðu núna 9. maí, segir meðal annars með leyfi forseta. Við endurskoðun reyndust verðbætur í sjóðstreymi oftaldar 2.492 milljóna króna og lántaka vantalinn sömu fjárhæð. Er hér áfallnar verðbætur á verðtryggð skuldabréf á útgáfudegi að ræða sem lagðar voru við verðbætur í sjóðstreymi í staðfærslu á ný lán. Leiðréttingin hefur áhrif á niðurstöðu veltufjár frá rekstri og fjármögnunar hreyfingar í sjóðstreymi. Áhrif rekstrar og efnahagsreikning eru engin. Annars vegar er hér hallaréttu máli og hins vegar er fréttatilkynningin mjög villandi. Villan kom ekki fram við endurskoðun, heldur við yfirlestur manna í endurskoðunarnefnd Reykjavíkurborgar á ársreikningnum eftir að endurskoðendur höfðu skilað niðurstöðum sínum. Áhrif skekkjunnar og sjóðstreymi eru stórvægileg. Daglegur rekstur borgarinnar var öfugt við það sem sjóðstreymi samþykkta borgarráði gaf til kynna, fjármagnaður að hluta með lánsfé árið 2022. Skýringin á afleiddri rekstrarniðurstöðu borgarinnar er þannig hvorki aukin vaxtakostnaður né verðbólga, heldur stórfelld og langvarandi útgjaldaaukning á öðrum sviðum. Þrátt fyrir mikla tekjuaukningu var rekstur Reykjavíkurborgar þannig ósjálfbær á árinu 2022. Rekstrarvandann er ekki hægt að rekja til tekjuvanda, heldur útgjaldavanda því tekjurnar voru yfir áætlun en útgjöldin á sama tíma langt yfir áætlun. Skuldir hafa aukist hratt á árunum frá 2014 til 2022, en það er sá tími sem Samfylkingin hefur staðið í brúnni í borginni undir forystu Dags B. Eggertssonar borgarstjóra, en á því tímabili hafa skuldir á hvern íbúa aukist 76% að raunvirði og meðal skattbyrði á hvern Reykvíking frá 2014 aukist 19%. Rekstrarkostnaður fer langt fram úr áætlunum ár frá ári. Sá vandi skýrist ekki síst af því að báknið hefur stækkað með ógnarhraða. Starfsmönnum hefur fjölgað 25% á 5 ára tímabili á sama tíma og íbúum hefur aðeins fjölgað 10%. Starfsmenn A-hluta eru nú 11.703 en voru 9.000 árið 2017 og nemur fjölgunin því 203 starfsmönnum á þessu tímabili. Launakostnaður er allt of hátt hlutfall af tekjum en það var 89% árið 2022. Í ljósi þeirrar fjármálaóstjórnar sem ríkir í borginni ætti það ekki að koma neinum á óvart að eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga hafi séð ástæðu til að senda Reykjavíkurborg bréf með athugasemdum að borgin að óbreyttu
uppfylli ekki fjármálareglu sveitarfélaga sem skilgreindar í lögum og reglum, þar sem áætlanir borgarinnar gerir ráð fyrir taprekstri, lítilli framlegð og verulegri skuldsetningu. Viðbrögð borgarstjóra við þessum alvarlegu athugasemdum eftirlitsnefndar voru þau að bréfið sem sent var borginni 28. febrúar var ekki lagt fram fyrir en 2. maí eða 2 mánuði síðar. Þrátt fyrir að það sé skylda að leggja slíkt bréf fram í borgarstjórn til umræðu. En það eru fleiri sveitarfélög sem fengu slíkt bréf, en það var sveitarfélagið Árborg. Viðbrögðin á þeim bænum voru önnur. Þar var vandinn strax viðurkenndur og ráðist í aðgerðir til að taka á rekstrarvandanum. Blásið var til íbúafundar, staðan kynnt og aðgerðir boðaðar vegna rekstrarvandans. Á þessum fundi var kynnt skýrsla KPMG, þar sem tilteknar voru nokkurar megin ástæður fyrir nauðsyn aðgerðana. Og ef við berum saman Reykjavík og Árborg, þá sést að staðan í Reykjavík engu skárri en í Árborg. Svo ég taki hér nokkur dæmi. Rekstrarhalli í Reykjavík 15,6 milljarðar, 2,36 í Árborg. Skuldir samstæð og íbúa 3,1 milljón 2021, 2 milljónir í Árborg 2021. Skuldaviðmið 154% í Reykjavík, 160% í Árborg. Forseti, við erum stödd á örlagaríkri stundu og okkur mun aðeins gefast eitt tækifæri til þess að leiðrétta kúrsinn. Mér til efs að nokkur treysti þeim sem nú leiða þetta meirihlutasamstarf til að snúa við þeim gríðarlega rekstrarvanda sem við stöndum frammi fyrir. Af hverju ætti fólk að treysta þeim sem hafa ítrekað sannað að þeir eru ekki vandanum vaxnir? Þeir hreinlega koma okkur í þann vanda sem við stöndum frammi fyrir og hafa því að mínu mati lokið hlutverki sínu. Ekkert, nákvæmlega ekkert, bendir til þess að borgarstjóri hafi lausnir sem duga og ekkert hefur komið fram hjá lærlingi hans sem bendir til þess að hann kunni ráð. Það er ekki bara ógnvænlegt, heldur beinlínis sorglegt. Af þeim samtölum sem ég hef átt við borgarbúa fjárhagsklúður núverandi meirihluta finn ég svo sterkt að mjög margir hafa velt því fyrir sér með hvaða hætti megi snúa þessari óheillavænlegu þróun við. Það er augljós vilji allra að leggjast á árarnar. Við skulum hafa hugfast að þeir fjármunir sem kjörnir fulltrúar að höndla með í sveitarfélaginu eru ekki þeirra eign. Þetta eru fjármunir borgarbúa og þeir krefjast þess eðlilega að skynsamlega sé farið með fé þeirra. Á það hefur skort. Ég segi, nýtum okkur þennan auð. Nýtum okkur vilja borgarbúa til að tryggja fjárhagslega framtíð borgarinnar einungis með því að endurheimta fjárhagslegan styrk getur borgin sinnt sínu mikilvæga þjónustu og uppbyggingar hlutverki. Forseti, ég legg hér fram tillögu fyrir hönd okkar sjálfstæðismanna og óska eftir að hún verði tekin til afgreiðslu hér á fundinu með afbrigðum. Tillagan hljóðar svo. Borgarstjóri falið að ganga til samtals og samstarfs við borgarbúa. Hann skal halda íbúafundi í öllum hverfum borgarinnar þar sem hann gerir grein fyrir þeirri alvarlegu fjárhagsstöðu sem borgin stendur frammi fyrir. Borgarstjóri skal skýra fyrir borgarbúum hvaða tillögur hann og meirihluti borgarstjórnar hyggst leggja fram til lausnar og hvaða þjónustuskerðingar kunna hljótast af. Íbúafundir skulu skipulagðir með þeim hætti að öllum fundargestum gefist kostur á að tjá sig efni fundarins. Þá skulu fundirnir vera vettvangur fyrir borgarbúa að koma fram með hugmyndir og tillögur til lausnar á vandanum. Ég treysti borgarbúum, ég treysti ekki þessum meirihluta til að laga hér fjármála óreiðuna. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sínu. Ef að að ræða tillögu þá vill forseti fá hana að senda og við tökum hana hér til athugunar hvort að hún verður tekin inn með afbrigðum ekki og verður það lagt upp. En þá hefur borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælskrá Sabine Leskov. Já, forseti, borgarstjórn. Við erum hér til að ræða ársreikning 2022 sem ekki
eins og við vildum sjá hann og ekki heldur eins og við var hægt að búast. Rekstrarniðurstaða A-hluta borgarinnar árið 2022 var neikvæð 15,6 milljarða krónur. Við erum búin að ræða það ítarlega og það liggur fyrir. En sagan sem sum reyna að segja hér, sagan af ábyrgðarleysi, þekkingarleysi og eyðslusemi og enginn gerir aldrei neitt, hún er Instagram-vænt, Twitter-vænt, útvarpssöguvæn eða kaffistofuvæn, bara ekki rétt. Árið 2022 var öðruvísi. Stærsta bylgjan í COVID-faraldrinum til þessa reið yfir hér á sama tíma og stríðið braust út sem þýddi skorta hrávörum, hærri flutningskostnað, efnahagserfiðleika út alla Evrópu með vaxtahækkunum og verðbólgu eins og ég hafði ekki upplifað hér í langan tíma, ástand sem myndi á eftirhrunsárin. Þegar nýtt afbrigði veirunnar náði hámarki í janúar-febrúar fól það í sér tímabundið álag á rekstur sem var óþekkt þangað til, einkum á skóla, frístundasviði og velferðarsviði. Athyglisverst er líka ein staðreynd sem kemur fram í þessum gögn og það er íbúafjölgun í Reykjavík. En hún var á árunum 2018 til 2021 í kringum 2500. En árið 2022 þá var hún 3900. Sagan sem segir að enginn hafi gert neitt er ekki sönn. Fjárfestingar voru dregnar saman miðað við fyrir áætlun strax í haust og 92 hagræðingaaðgerðir kynntar strax þá. Forseti, hér hefur verið mikið rætt halla borgarinnar vegna málaflokks fatlaðs fólks en það vantar tekjur sem skilja eftir sig 9 milljarða gat og uppsafnaðan halla af 35 milljarðum. Og ég vil benda á við erum að sinna þjónustunni. Það er ekki fólki sem er vandamálið, heldur með því að benda á þetta, þá erum við að berjast fyrir fatlað fólk af fullum krafti. En annar málaflokkur sem er jafn viðkvæmur, sem við viljum berjast fyrir til að standa okkur og höfum alla burði til, er málefni flóttafólks og barna af erlendum uppruna. Og þar er líka hætta fólkin í því hvernig við tengjum þennan hóp og umræðum fjármögnun þjónustunum fyrir hann saman. Því ekki eru konur og börn frá Úkraínu vandamálið og við erum treg til að opna fyrir keppni á Twitter og í kaffistofum að étja saman öryrkjum og flóttafólki eins og öryrkja hefðu haft það nú svo gott hér áður en flóttafólki kom. Við erum komin skrefi lengri í samræmdu móttöku og einnig í samningum móttöku umsækjenda alþjóðlega vernd. En það sem við erum jafn hrópandi vanfjármögnu vegna ákvarðana ríkisins er viðkvæmasti hópurinn og það eru börnin. Og flóttabörn sér í lagi sem eru skilin út undan en einnig börn af erlendum uppruna almennt í borginni. Vonir standa nú til að deilan reglulega greiðslur og jöfnunarsjóður leysist. En hingað til fékk hvert einasta sveitarfélag, hvort sem það var Garðabær eða Seltjarnarnes, 170.000 krónum úthlutað fyrir íslenskukennslu þessara barna á ári en Reykjavík 0 krónur. Að því bara. Nú liggur hins vegar fyrir frumvarp breytingar sem afnema þessu ákvæði og ég farið í gegnum umsagnir og þótt gagnrýni frá sumum sveitarfélögum var harkalega á öðrum ákvæðum frumvarpsins þá eru engar deilur þessa breytinga varðandi framlag til íslenskukennslu barna með annað móðurmál og er hér allt öðruvísi tónn í samtali sveitarfélagana almennt og ríkisins sem var áður fyrr. En samkvæmt mati fjármála áhættustýringarsviðs frumvarp til fjárlaga fyrir árið 2023 þá við erum tala 412 milljónir krónu bara fyrir þetta ár fyrir þennan málaflokk. En Reykjavíkurborg hefur líka krafist íslenska ríkið greiðslur og jöfnunarsjóður sveitarfélaga fyrir árin 2015 til 2019 hefur höfðað mál á hendur íslenska ríkisins greiðslur fyrir þann tíma eða upphæða 5,4 milljarða.
vegna annars vegar almenns jöfnunarframlags vegna reksturs grunnskóla, hins vegar framlags vegna kennslu nemenda með íslensku sem annað tungumál. Þetta mál enn í gagnaöfnunarferli, bíður flutnings fyrir héraðsdómi en kannski verður líka hægt að semja. Eins og ég sagði áður, mér finnst tónninn í samtali í þessum málaflokki vera miklu betra en það var. Á sama tíma eru enga greiðslur tengdar börnum í samræmdu móttöku. Hægt að sækja styrk að upphæði 200.000 per barn sem stundum fæst, stundum ekki. Á meðan borgin að rekja úrræði fyrir þessu börn. Móttökudeild í Vesturbæjarskóla með kennurum frá Úkraínu og Íslandi sem undirbýr börn sem dvelja til dæmis á Hótel Stórdeildinni Birtu sem tekur á móti börnum sem kannski hafa aldrei á ævin sinni verið í skóla. En forseti, ég ætla hér líka víkja einu plaggi í gögnum ásreikningin sem hefur ekki fengið mikla athygli í umræðinu. Hér held ég enga og það greinargerð innleiðingu kynjaðra fjárhags- og starfsáætlunar. Þetta eru upplýsingar þetta tæki okkar til að stuðla auknu jafnrétti, mannrétti betri nýtingu fjármuna og var þetta sent til allra borgarfulltrúa í september 2022. Þetta snýst samþættingu kynja- og jafnréttissjónarmiða þegar við horfum á fjárhagsáætlunarferli og ákvarðanatöku og gæðastjórnunarkerfi sem byggir á þekkingu á mismunandi stöðu ólíkra hópa, sem sagt kynjana en líka annarra hópa í samfélaginu. En ákvarðanir við úthlutun opinbers fjármagns hafa ólík áhrif á kynin og aðra hópa. Og þetta hjálpar okkur að stuðla betri þjónustu við íbúa og betri nýtingu á fjármunum. Grundvöllurinn sá að alla einingar í borginni greini sína starfsemi þannig að hafa fram greiningar á þjónustu allra fagsviða með þessari aðferðafræði. Breytingar hafa verið gerðar á reglum gerð fjárhagsáætlunar og styrkja úthlutun til dæmis. Álega fara fram greiningar á þjónustuþáttum til að kortleggja hvað það hallar á eitt kyn eða þá hópa sem mandarínastefna Reykjavíkur tilgreinir. Árið 2022 voru það skólabókasöfn, mikstúra, bílastæðasjóður, styrkir og borgarsjóður, borgarskjalasafn og þjónustuver sem voru greindir sérstaklega. Og koma þar fram alls konar ábendingar sem að fái virkilega eftirfylgni og leiða til breytingars. Forseti, ég dró þetta plagg upp hér vegna þess að það skiptir máli í stóru samhengi ásreikning borgarinnar. Það kannski ekki tvittavænt, en ég held að það eigi möguleika í umræðinu á kaffistofunni. Vegna þess að þetta líka mælikvarði í fjármálastjórn að við dreifum fjármunum með jafnréttissjónarmið að leiðarljósi, að við búum til þekkingu úr gögnum sem hafa áhrif á fjárhagslega ákvarðanir. Borgarfulltrúi hefur lokið mál sínu og tekur þá til máls Björn Gíslason. Forseti, ágæta borgarstjórn, það ekkert launungumál þótt borgarstjóri vilji stundum ekki horfast í augu við það að höfuðborgin okkar Reykjavík stendur verulega höllum fæti fjárhagslega. Nú ársreikningur borgarinnar sem hér til umfjöllunar staðfesti það svo ekki verið villst. Samanlagðar skuldir og skuldbindingar samstæðu borgarinnar nálgast nú 450 milljarða króna en þær hækkuðu 39 milljarða á milli ára. Til að halda rekstrinum gangandi hefur borgin þurft að fara í óhóflegar lántökur bæði með skuldabréfaútgáfu og nýtingu lánalína bæði hjá Íslandsbanka og Landsbankanum. Ef borgin væri fyrirtæki væri hún líklega að verða gjaldþrota, enda þarf hún að taka lán eða ganga á yfirdráttinn til að eiga fyrir launagreiðslum. Með öðrum orðum þá rekstur borgarinnar ósjálfbær. Nú skuldir á hvern íbúa Reykjavíkur sem eru rúmlega 139.000 talsins eru nú komnar í 3,2 milljónir króna samantekin ársreikning borgarinnar sem voru rúmlega 2,5 miljón króna á ársreikningi 2018.
Rúmlega 3 milljónir á hvert einasta mannsbarn í borginni er engin smá upphæð, sérstaklega það sem stærðarhagkvæmni ætti að vera leiðarljós í öllum rekstri Reykjavíkurborgar. Ljóst er að þessi slæma fjárhagsstaða mun bitna verulega á skattgreiðendum í borginni, enda verður sífellt erfiðara að bæta lífsgæði borgarbúa með fjárfestingum, lækkun útsvars, fasteignaskatt og lækkun annarra gjalda borgarinnar. Þessi þrönga fjárhagsstaða mun valda því að höfuðborgin, borg allra landsmanna, verður á endanum ekki samkeppnishæf við nágranna sveitarfélögin. En Reykjavík hefur nú þegar dregist aftur úr, enda álagningarhlutfall útsvars á skattgreiðendur í botni. Bent hefur verið á að það muni taka borgina 90 ára að greiða upp skuldirnar með að við núverandi rekstur ef ekkert er í framkvæmt og fjárfest. Við sem hér sitjum vitum vel að það er ekki raunhæft, enda nauðsynlegt að sinna viðhaldi, fjölga leikskólum og hverfum borgarinnar svo hægt verða að koma böndum á heimatilbúna húsnæðisskortinn sem hefur verið í boði borgarstjórans og meirihluta hans allt of langt skeið. Húsnæðisskortinn sem ýtir undir vaxtahækkanir sem koma sér svo aftur mjög illa fyrir borgina á þessum tímum. Hins vegar er rétt að benda á að matsbreytingar á félagslegu húsnæði eigu borgarinnar hafa reynst borgarstjóra vel við fegrun ársreikninga borgarinnar undanfarin ára, en þær námu nú rúmlega 20 milljörðum króna í ár. Nú forseti ágæta borgarstjórn, raunar er staðan miklu dekkri en þessi ársreikningur er til vitnis enda má skuldu borginni illa við verðbólguskoti og vaxtabreytingum sem því fylgja. Sú staða var svo sem fyrirséð enda skuldavandinn ekki nýra nálinni hjá Reykjavíkurborg. Við sjálfstæðismenn vörum við því til dæmis allt síðasta kjörtímabil að hækkun vaxta myndi hafa verulega slæm áhrif á rekstur borgarinnar, einkum í tengslum við óhóflega lántöku. Það er því verulega langsótt og hæpið hjá borgarstjóra að skella skuldin á málaflokk fatlaðs fólks og kórónuveirufaraldinn, eins og kom meðal annars fram í máli Ragnhildar Öldu Viljánsdóttur borgarfulltrúa hér fyrir í dag. Raunar jukust tekjur borgarinnar á milli áranna 2020 og 2021 í kórónuveirufaraldrinum 13,6 milljarða. Og málaflokkur fatlaðs fólks fór rúmlega 600 milljónum fram úr áætlunum á þessu ári sem er dropi hafið miðað við skuldasöfnun síðasta árs. Það er því ómálefnalegt að kenna málaflokki fatlaðs fólks slæma stöðu borgarinnar. Vaxtagreiðslur samstæðunar eru hreinir og klárir blóðpenningar en borgin greiðir það bil 30 milljarða króna í vexti árlega. Fyrir 30 milljarða mætti til dæmis fjármagna viðhaldsskuld skóla og frístundahúsnæðis í borginni á einu bretti. Eina leiðin til að sporna við vaxtagreiðslunum er að greiða niður skuldir eins og við í Sjálfstæðisflokknum höfum lagt til en það mun margborga sig. Nú forseti ágæta borgarstjórn, þegar Viðreisn reisti fallna meirihlutann við árið 2018 voru skuldir og skuldbundingar samstæðu borgarinnar 299 milljarðar króna og þá átti að nýta góðærið til að greiða niður skuldir sem var raunar eitt helsta áherslumál Viðreisnar. En viti menn, ekki króna fór í niðurgreiðslu skulda, heldur hækkuðu þær hjá samstæðinu 24 milljarða á fyrsta ári Viðreisnar í borgarstjórn. Það er svo sem segin saga að þær fóru lögrétt upp eftir það og hafa nú hækkað það bil 150 milljarða til dagsins í dag. Fyrir 150 milljarða væri hægt að koma langleiðina með að byggja húsnæði undir 2 nýja Landspítala. Og hvað hafa skattgreiðendur fengið fyrir þessa 150 milljarða? Að minnstakosti hefur þessum fjármunum ekki verið varið til samgöngubóta á stofnbrautum í Reykjavík sem hefði skilað heilmiklu tilbaka til samfélagsins. Þá hefur ekki tekist að bæta leikskólavandann, almenningssamgöngur og snjómoksturinn svo fátt eitt sé nefnt. En forseti ágæta borgarstjórn, nú kunna einhverjir að spyrja sig hvers vegna rifja upp þessa sorgarsögu óstjórnlega skuldasöfnun í boði Viðreisnar sem boðaði niðurgreiðslu skulda í góðæri. Jú, það er vegna þess að Framsókn sem boðaði breytingar í síðustu borgarstjórnarkosningum en fór ekki lengra með þær en svo að feta í fótspor Viðreisnar og reisa fallin meirihlutann við.
að endurtaka þá sögu. Nú frá því að Framsóknarflokkurinn settist í borgarstjórn hafa skuldina vaxið hratt en þær hækkuðu 39 milljarða króna frá því í fyrra. Muna þar mest auknar skuldir A-hlutans sem hækkuðu tæpa 30 milljarða króna á síðasta ári. Ef ekkert verður að gert, munu skuldir og skuldbundingar borgarinnar fara hátt í 600 milljarða króna í lok þessa kjörtímabils. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, við vorum hér fyrir viku í fyrir umræðum ársreikning frá 2022 og þá óraði svo sem engum fyrir að viku seinna þá værum við að tala einhverja skekkju, einhverja villu í ársreikningnum. Þannig að það er greinilega vika er ekki langur tími í pólitík eða vika er langur tími í pólitík en það er ýmislegt sem gerist, það er alveg á hreinu. Nú það hefur svo sem verið talað nokkuð vel þessa villu, þessa skekkju og svona eitthvað deilt það hvort hún hafi áhrif. En það er komin kannski upp svo stærsta spurning nú hvort að megi yfir höfuð treysta fjármálalegum upplýsingum frá borginni. Og hvenær er hægt að treysta og hvenær ekki. Það tekur nefnilega örskamma stund að eyðileggja traust en langan tíma að byggja það aftur upp. En hvað er líka hér í gangi? Hvað er þetta? Er ætlast til þess að borgarbúar skilji í rauninni hvað sé hér á ferð? Er hér áfallnar verðbætur á verðtryggð skuldabréf á útgáfudegi að ræða sem lagðar voru við verðbætur í sjóðstreymi í stað færslu á ný lán? Þetta geti verið ein spurningin. Leiðréttingin hefur áhrif á niðurstöðu veltufjár frá rekstri og fjármögnunarhreyfingar í sjóðstreymi eins og segir í fréttatilkynningu. Svo segir að áhrif á rekstrar og efnahagsreikning séu engin, þannig að þetta getur varla staðist. En er þetta eitthvað sem fólk á að skilja, að verri afkomu upp á rúma 2 milljarða skipti bara engu máli heildarafkomu borgarinnar? Hér er vissulega stórmál að ræða og þetta er algjörlega fáheyrt. Þetta er engin smá skekkja í þeim ársreikningi sem lagður var fyrir borgarstjórn í fyrir umræðu. Svo er ekki einu sinni sagt hvaða áhrif það hefur á veltufé frá rekstri heldur einungis látið nægja að segja að það hafa áhrif á veltufé frá rekstri. En hvaða áhrif er hér verið að tala um? Er þetta breyting eða ekki til hækkunar eða lækkunar? Þetta álítill munur á veltufé sé jákvætt 400 milljónir eða neikvætt 2 milljarða. Svona er hægt að leika sér með þetta fram og tilbaka. Og síðan yfir höfuð að þá er það alvarlegt að leggja fram rangan reikning fyrir kjörna fulltrúa. Það er alveg spurning hvort ekki að endurtaka fyrir umræðu og hafa þá grunninn réttan. En ég er ekki að sjá það fyrir mér að það sé neitt svo sem til í það. Grundvallaratriði er að treysta megi framlögðum ársreikningi. Ef það er ekki hægt er fokið í flest skjól. Leynast kannski fleiri skekkjur í ársreikningum liðina ára. Og síðan má spyrja, er ekki rétt að fá álit innviðaráðuneytisins á hvað á að gera í þessari stöðu og hvað þykir fólki í embættismannakerfinu svona lagað. Nú, mér langar aðeins að víkja núna að meirihlutanum og hvernig meirihluta fólk að upplifa þessa hluti og mér langar að byrja á að segja frá því að minnast á það að oddviti Viðreisnar skrifaði grein í Morgunblaðinu daginn og sagði að aðgerða væri þörf í fjármálum borgarinnar. En þá má spyrja, hvar hefur hún verið síðustu árin? Ber hún ekki fulla ábyrgð fyrir stöðu sem upp er komin? Af hverju skildi eiga frekar að trúa henni núna en þegar hún lýsti því yfir fyrir kosningar að fjármál borgarinnar væri í stakasta lagi? Hún lýsti því yfir upphafi hve mikil nauðsyn væri að fá reynda fjármálamannsku inn í borgarstjórn. Og oddviti Pírata tekur hins vegar alltaf upp hanskan fyrir félaga sín í meirihlutanum og borgarstjóra. Hjá Pírötum er meðvirknin algjör, bæði gagnvart fjármálastöðunni og fjáraustri til þjónustu og nýsköpunarsviðs.
Pírötum virðist fyrirmunað að axla nokkra ábyrgð. Hvað Samfylkinguna varðar, þá eru það bara strútseinkennin sem hrjá þann flokk. Þau stinga höfðun í sandinn, flýja veruleikan, eru í fílabeinsturni, sjáum á veruleika firringu, afneitun og raunveruleika flótta. Þau segjast vera að hagræða, spara, en hagræðing upp á 1 milljarð í 150 milljarða veltu er smáaðgerð sem ætti að vera árleg hagræðingakrafa, jafnvel þótt reksturinn sé í góðu jafnvægi. Nú og svo er það bjargvætturinn sem svo átti að verða, Framsóknarflokkurinn, sá sem kom, sá og sigraði. En ekki lengi. Hvað segja Framsóknarmenn í meirihlutanum? Eru þau bara ánægð með stöðuna sem þau geta ekki firrt sig ábyrgð á? Hvar eru loforðinu breytingar sem flokkurinn sigldi undir í síðustu kosningabaráttu? Eru breytingarna kannski þær að það er ekki hægt að treysta þeim gögnum sem lögð eru fyrir kjörna fulltrúa í fyrstu umræðum ársreikning fyrir árið 2022? Eru breytingarna kannski þær að afkoma og fjárhagsstaða borgarstjórs hefur aldrei verið verri? Eru breytingarna kannski þær að samkvæmt þeim upplýsingu sem nú hafa komið fram útkomu A-hluta sveitarfélaga á síðasta ári, þá er útkoma borgarinnar langverst? Eru breytingarna kannski þær að lánsþörf vegna hallareksturs A-hluta hefur aldrei verið meiri? Eru breytingarna kannski þær að afborganir langtímalána hafa aldrei hækkað meir milli ára hjá A-hluta borgarsjóðs? Fjöldi borgarbúa batt vonir við að það stæði eitthvað bak við loforð Framsóknarflokksins breytingar hjá borginni og því gaf það flokknum atkvæði sitt. En hver eru skilaboðin sem þetta sama fólk fær nú? Það er ekki nóg að segja að skuldahlutfall A-hluta borgarsjóðs sé gott þegar reksturinn gefur minna en ekki neitt í afgang til að greiða afborganir síhækkandi lána. Það er ekki annað hægt en að minnast á bókum meirihlutans frá í fyrra og ég ger það aftur fyrir kosningar þar sem sagt var að staða borgarsjóðs væri gríðarlega sterk. Fyrir ári síðan var þetta sagt, en nú er staðan mun verri. Spurt er aftur til hvaða aðgerða á að grípa. Liðið er ár frá kosningum og hveitibrauðsdagarnir eru löngu búnir, liðnir og eina breytingin er svo að staðan er enn verri en lagt var upp með í byrjun kjörtímabilsins og á mögulega eftir að versna. Þessi meirihluti á að viðurkenna vanmátt sinn, sína hógværð og lítillæti og óska aðstoðar og leiðbeiningar með hvernig aðlaga reksturinn að þessum erfiðu aðstæðum og í ljósi eyðslu og þenslu umfram skynsemi undanfarinna ára. Einnig er mjög líklegt að taka þurfi fyrir umræði aftur upp á réttum forsendum þegar á þetta er allt saman litið. Mér langar líka að bara leggja fram svona margt annað sem er í ólestri sem við höfum svo sem áður talað en spyr enn og aftur hvort þessi meirihluti þekki ekki sinn vitjunartíma og hvort það sé ekki komin tími til að hann stígi til hliðar